Peunoh keudè geudong. Nyang seutôt syedara, peunoh keudè nyang seutôt brimob ka hijô, teuntra ka hijô lam keudè geudong nyang seutôt syedara teuh. Geutanyoe rata-rata ka abéh keunong tapak, rusok ka lham, igoe ka tulhô, darah ka meuhue, syedara ipak imusat malaikat ikeue urat bu. Na tapeugah bak brimob ipak neujak drop, na takheun nyan? Hana, adak maté ipoh droe ka keu maté, nyang ka nyan tapeulindong, nyan ban cinta dan kasih sayang. Ka nyoe Teungku, lam jakrong peurumoh teuh tapasoe, nyan ban cinta dan kasih sayang keu syedara. Uroe jih, watèe uroe nyoe gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat pakon hana ikalon gobnyan lé, pakon? Nyoe keuh nyang peureulèe peugah salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umong na ateueng, ureueng na peutuha. Meunyoe kheun bak keurikot, ôm woe beubat sot meugisa. Mari lôn tamong lam acara siat. Jadi insya Allah, mudah-mudahan Teungku, sabab meunoe lôn peugah ilôn, lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn beusalah Teungku. Insya Allah, jadi lôn tamong ju lam acara siat. Nyan péng droeneuh nyang ka lagot, alhamdulillah. Ubena teuba inoe hana tông peugah lé péng di Aceh. Uroe jih di Aceh watèe musém boh drien lagèe nyoe Teungku. Lôn lakèe meu'ah ureueng syik sari-sari ureueng na péng. Watèe buleuen puasa geurôn péng ngon aki di Aceh. Nyoe jinoe neukalon di Jakarta, 10 uroe puasa igob ka ijak bak bank jak tuka péng, ini puwoe kan ibi ka aneuk keumuen ni. Nyoe Jawa, bak TV na eu, 10 uroe puasa ka gabuek jak bak bank tuka péng micah. Puwoe bi ka aneuk keumuen 10 ribèe, 5 ribèe. Di geutanyoe Aceh, 27 puasa, brôk pitrah hana meupat lom Teungku. Nyang tapeugah kaya peue tapeugah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, nyang tabuka bacut Teungku. Nyang keujeuet meudoa bak Allah, Aceh beureuet bak ulama. Sabab meunan lôn peugah ilôn kan. Hai Teungku geupeugah uroe jih meu-ueh keubeue. Ueh jakeuet Teungku Imum. Meunyoe meu-ueh keubeue jakeuet Teungku Imum, cocok. Teungku Imum na geujak beuet 20 thon. Geutôh bagi jakeuet. Keu ureueng gasien na, keu ureueng fakir na, keu ureueng keurija na, geutôh bagi jakeuet saboh bagi sapo. Nyan meunyoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet Teungku Imum kan cocok Teungku. Teunyata 'oh dudoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet pih keubeue, nyan barô salah. Jeundrang-jeundrang habéh Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, abah peunsa sekalian nyoe keumbali bak ulama barô cocok. Mari lôn tamong lam acara. Sabab nyan meunoe lôn peugah. Sabab meunoe Teungku, ureueng geupeugah nyoe kon sifeuet mungken, beuh. Kon sifeuet mungken. Jadi barô nyoe kronologis lôn peugah ilôn, jatuh pada tangan ulama. Baroesa lôn seumayang asa nyan pat di Langsa, sigohlom puasa. Duek ureueng di sampéng lôn lé asa, gobnyan geuduek blah nan lôn blah noe. Gobnyan meuleubèe Teungku, meuteungku, meuabu gobnyan. Peugah-peugah haba ngon lôn, lôn hana turi gobnyan, gobnyan hana turi lôn. Jadi ceurita geupeugah rot bak haba tsunami, nyoe kronologis Aceh jatuh pada tangan ulama. Rot bak tsunami, watèe rot bak tsunami geukheun bak lôn tsunami Aceh nyan bala geupeugah bak lôn. Lôn peugah ilôn bèk lé neupeugah Teungku tsunami Aceh bala, hana bala lam donya. Han geupatéh, meunyoe han neupatéh tsunami Aceh nyoe kon bala, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyoe bala lagèe droeneuh peugah, lôn na ie seumayang, droeneuh na ie seumayang. Ngon mukjizat Nabi Muhammad, ngon mukjizat Ka'bah, ngon mukjizat Al-Quran, beureukat Ka'bah Baitullah, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyan bala Tuhan geubri keu ureueng Aceh, beujitreun geulanteue, beujitak lôn ikeue droe lam meuseujid nyoe, meunyoe neupeugah tsunami Aceh bala. Nyan barô tahe geuh. Geupeugah pakriban jikon bala, keupeue geubri bala lôn tanyong keu ureueng Aceh. Ureueng Aceh jahé, beudoh ureueng Aceh jak meuzina ngon asèe banmandum. Peue na hina Tuhan ngon buet geutanyoe? Beudoh ureueng Aceh jak seumayang u Arab banmandum uroe nyoe. Peue na mulia Tuhan ngon keureuja geutanyoe? Hana, hana peureulèe sapeue Tuhan bak droeneuh, innallaha la'al alamin, Tuhan hana membutuhkan deungon donya. Hana peureulèe sapeue Tuhan, keupeue geujak bri bala keu droeneuh. Meunyoe geubri bala lé Allah keu droeneuh ngon keu lôn lam donya, bateue ayat Bismillahirrahmanirrahim. Deungon nama Allah, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Teupata Maha Pengasih Allah meunyoe geubri bala. Nyang na geupeugah lam kitab, lam Quran, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah," nyan beurlaku uroe akhirat. Göt tapeubuet, göt geubalah. Brôk tapeubuet, brôk geubalah. Singoh, di donya hana. Sabab geupeugah lam kitab, geutanyoe agam tameuzina. Geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lé teubi bak u raya 'oh nan panyang, nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan itu hai donya, 'oh noe uroe han jijak moto lé Medan ka lôn caru-caru ngon boh gob lôn. Hai Medan meuputa jaroe ju donya, kiban ijak moto donya. Rata pagoe ureueng meuzina lôn peugah ilôn, kiban ijak moto ka tanyoe ureueng dua-dua u. Apa pesan? Oh, di Aceh hana ureueng meuzina. Peue jih hana di Aceh, na peulisi syariat geupeugah. Nyang idrop i Langsa baroesa jihuköm 12 thon, entak uroe nyoe gohlom lheueh. Soe nyang peulisi syariat tukang pajoh inong gob. Inoe rata pagoe ureueng meuzina, pejabat makin leupah makin mangat meuzina. Apa ka jeuet keu pejabat, kalau RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeugah gata pisah ayue ngon eungkôt nyan teungku. Inoe rata pagoe ureueng meuzina, saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan leubeh bak u raya, oh nan panyang teugaga tateunjak Banda Aceh. Meunyoe ikarieng keunoe tahu teuka uroe ka trok. Trok keunoe teuseutôt anugeurah hon jak bang keuneuk jak u Banda. Dak nyan peue nyang ka teunyan oma barang halot droeneuh mantong jeuet. Ka han mungken takeubah boh i geudong tajak u Banda teungku. Meunyoe tsunami kon bala lôn peugah ilôn. Bah meunyoe kon bala tsunami nyan peue cit teuma ujian Tuhan teungku. Nyan ureueng Aceh. Ureueng Aceh lé maté aneuk teutok lé honda lhèe boh tutong keudè peuet boh geujak ureueng geujak beusuk. Neusaba-saba teungku nyoe ujian Tuhan keudroe. Meuhana geupeukeumah aneuk hana teuh teuma Tuhan. Beugeupeumaté aneuk-aneuk ilèe ngon geutanyoe geuuji, peuujian geutanyoe. Hana payah ngon Allah Taala, Maha Tahu Allah Taala teungku. Meunyoe ka ujian pun Tuhan takheun cobaan Tuhan, cobaan nyoe neucoba hana teuh. Teuma Tuhan hana geutanyoe teungku ngon lôn geucoba ilèe. Keuneuk bi tsunami keu barô geudong ilèe nyang geucoba meunan. Meunyoe meunan cobaan pih kon, bala pih kon, ujian pih kon, nyang nyoe peue cit nyang nyoe, nyoe deungoe lôn peugah, nyang nyoe 32 thôn Aceh prang RI. Tiep-tiep bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thôn RI ngon GAM dimeuprang di Aceh. Lahé aneuk yatim hanya 130 ribèe di Aceh. Mengaku atau tidak terserah. Aneuk yatim Aceh hasil korban konflik 130 ribèe deuk-deuk droe. Walau jinoe ka jimeuseunang-seunang di ateueh peundeuritaan yatim. Pribadi ureueng nyan, aneuk yatim 130 ribèe hasil korban konflik. 32 thôn RI ngon GAM dimeuprang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Teungku, tiep uroe perkosaan, perampokan, pembunuhan, perzinaan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. Tiep uroe Tuhan gadôh ureueng neutudum droe hana mupat manyét ureueng Aceh seulama konflik. 1867 droe ureueng Aceh hana mupat kubu sampoe uroe nyoe. 32 thôn berjalan mulus. Ada ikon manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM, bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak hai tem damé. Geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8 teupat uroe Minggu, thôn 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Lôn peugah lé lôn meunyoe meunan hai teungku, tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun? Sengsara membawa nikmat. Sengsara sebahagian ureueng korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami nyak nyoe reutak kah. KTP, KTP bak dhoe. Kajak u Lhokseumawe, atai woe tapak bak rueng keunong. Yoh gohlom tsunami. Lé tsunami na lom atra nyan. Nyan boh droen neumeukat, na laba meulhèe boh jeuet neuploe keu aneuk peurumoh neuh. Yoh gohlom tsunami teungku, ipajoh lé bui boh droen droeneuh limong-limong boh neusapat. Aba pasa, lam keuraga geupasoe geupeutrön simpang Keuramat keunoe ipajoh lé bui saboh keuraga. Geujak mé kaméng keudeh u Geuruok watèe uroe Lasa lhèe boh kaméng. Ipajoh lé asèe saboh bak jalan. Hai teuma pajoh kaméng, pajoh péng watèe neuwoe saboh kaméng. Lheueh tsunami na lom atra nyan teungku. Hana lé, meunyoe meunan meu'ah lôn tuan peugah ureueng syiek hai adoe. Tsunami nyoe seungsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah ka syukur ngat kutamah kheun Tuhan. Bèk beungèh adoe meutuwah keu lôn beuh. Seandainya bansa Aceh geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri barosa, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Seandainya geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Tapi setelah tsunami terjadi di Aceh, lahé perdamaian, lheueh damé di Aceh nyoe teungku, kesombongan lahé bak bansa Aceh leubeh daripada bui dum teungku. Nyoe meunyoe meunan, "Wa la in kafartum," ingkar kah kheun Tuhan. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahala tabailu." Perbuatan kon karena Allah bateue. Ka mulai jinoe, nikmat kon bak teumpat gadôh, hana sulet Tuhan. Innallaha la yukhliful mi'ad. Mah lôn peugah, i gob uh ulèe phèe beupunggong ijak sikula, meukeue keuchik hanjeuet. Itanyoe ngon nikmat tsunami, meunyoe kon karena nikmat tsunami, liya pasai jeuet keu bupati. Meuiteumuléh hanjeuet teungku. Bak beungèh lôn tuan peugah teungku. I Rasulullah nibiréng hanjeuet keu bupati meunyoe kon tsunami, ijazah palsu pai sabalanga meurumpok. Mah lôn peugah, keunapa geutanyoe bandum rahmat Allah bri bandum tuwoe. Geucok pulang lé Tuhan. Nyoe keuh jeuet peuseulamat saboh-saboh Aceh hanya ulama. Mari lôn buka. Lamanoe lôn peugah ilôn. Mah teungku, bèk beungèh lôn peugah. I Jakarta, ipeusumpah droe Jakarta. Nyoe droe yue keu bupati, ipeusumpah lé awak Jakarta. Sumpah jabatan. Ram ipeuduek Quran. Oh, taeu bak TV kon Quran, tapi di dalam kon Quran. I dalam balok sang kayèe, ikoh bit bai Quran, rayeuk bit rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Nyan ipeusumpah ureueng di Jakarta. Sabab meunyoe beutôi sumpah, itak lé geulanteue pancuri banmandum teungku nyan. Ubena pejabat banmandum pancuri di Indonesia nyoe. Hana cerita, hana ceumeucue. Sabab di ureueng ata ka lheueh péng geujak Abu, geujak peugah bak Abu. Nyoe droeneuh ka kheun Abu ka jeuet jak u Arab, droeneuh ka lheueh harta. Galon kana, dumpu kana, ka jeuet jak u Arab, bèk dosa ngon Allah. Nyang geujak peugah lé Abu. Adak meudeh di Abu watèe lheueh péng kon u Arab geuyue jak geujak tanyong. Barokon meusuloe Jepang keudan. Nyoe jinoe kana toko, kana galon, kana rumoh, kana sawét, seupôt takue kareng geutajai phen. Nyan geutembek jak u Arab, peubuet raya unta geumeutok dak keudeh nyoe. Wan embor tok keudeh api-api han batèe benoe rom jén, lempar jumrah tok Arab, rom jén, ubé benoe teh lam rom jén. Maté jén, nyan jén di Arab, jén nyan jén syariat. Geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurong ngon batèe. Geupeuseumpurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Teungku hakikat jén nan teupat, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk undi jaloe di Ummul Harwiyah nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até bèk keudeh rom jén. Lheueh haji jak u lapangan mè batèe engkau aju inoe. Lheueh haji ulah raja jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyoe asai kana péng jak u Arab, nyoe ka jeuet jak u Arab bèk dosa ngon Allah. Hai teungku, meu'ah lôn peugah. Peungeurtian nyang cukôp bahaya lom, woe ideh amphon desya. Woe di Arab ka amphon desya. Peue bak jaga deh, mak teupat teuboh desya ideh. Bèk beungèh lôn peugah tajak u tanoh suci, panggilan nyang maha suci, trok keudeh tahadap nyang maha suci, panggilan nyang maha suci, tajak u tanoh suci, meuhadap nyang maha suci. Kon sinoe ilèe beusuci beurangkat keudeh. Mah lôn tuan peugah, nyoe keuh inoe salah alamat tadi. Maka lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haraman." Amin keu ramé-ramé teungku. Jak awak makanya mah lôn tuan peugah. Nyang keujeuet barosa lôn ba khutubah uroe raya haji nyang pat di Sungai Raya. Khutubah haji, khutubah haji ba khutubah. Cerita ureueng khutubah haji tu khutubah. Nyoe tasie keureubeuen leumo ngon jih cirét. Ka meunan khutubah haji biasa. Leumo tasie keureubeuen nyang lagak-lagak. Nyang bèk pijuet, nyang bèk klo, nyang bèk capiek, leumo beulagak. Lôn peugah ilôn bak khutubah lôn nyoe lôn peugah, lôn ék ateueh mimbar, di Sungai Raya, bak Masjid Sungai Raya. Lôn peugah ilôn kon nyan tujuan, leumo keureubeuen kon tujuan beulagak, nyang tari kon tujuan beutari, peue tra cit. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 1000 rupiah bulèe ateueh rhueng siôn bèk rhoh péng hareuem. Nyoe nyang tujuan leumo beulagak, bèk cirét, bèk capiek, bèk klo. Nyan, meunyoe leumo lagak péng reng takue gob. Jeuet nyan. Ah, tuan mat boh uroe teupeu teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, meu'ah lôn tuan peugah. Nyoe ipeusumpah teungku bak poso sikalon, ha. Ibalot sumpah Jakarta hana beutôi teungku, meunyoe beutôi abéh itak lé geulanteue banmandum pancuri nyan. Bak poso sikalon talakée ma. Hana patéh lôn peugah bak poso nyoe karu lom Jakarta. Prabowo kali peugah jih 2030, Indonesia bubar. Nyoe teuma ipeukaru inoe teungku, ipeukaru Islam ngon Islam. Bèk salah teungku, nyang keujeuet tabuka andreue bacut lôn lakée mah. Nyoe keuseumpatan untuk Aceh. Maka bak 27 Rajab lôn na lôn peugah haba bak pesantren Banda Aceh, bak pesantren Tu Bulukaini Lueng Bata, Tu Bulukaini sekretaris Himpunan Ulama Dayah, sekretaris Huda, sekretaris Himpunan Ubena Ulama Dayah di Aceh, beliau sekretaris. Lôn peugah haba bak Dayah Bulukaini 27 Rajab lôn saran. Nyoe di Aceh keuseumpatan baik. Bersatu rakyat Aceh, meusaboh ulama bèk meupaké, aba pasal keuseumpatan untuk Aceh. Sabab program ipeugah lé Prabowo 2030, Prabowo Indonesia akan bubar, bisa-bisa antu tabuka baju tunggu. Lôn buka nyoe lé bèk gadôh beucerita, gadôh cerita nyoe. Iko bapak ibalot nyoe, nyoe gohlom teuntèe Quran di dalam, balok iko ubé teubai Quran, rayeuk ubé rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Rab ipeusumpah. Nyoe sumpah Jakarta jih neupeurintah. Hana pernah toe ngon ulèe ipeusumpah. Ka hana? Lhèe mètè Quran ngon ulèe. Nyang meusumpah bu, nyang meusumpah asèe. Meulimong hana peungaroh sumpah Jakarta. Hana, neucisimak bak punyueng beugöt teuh peusumpah ureueng bah. Beupah neudeungoe bèk neumeudawa lam warong kupi, neusimak bak TV puta ikheun. Hana ikheun demi Allah teungku. Demi Allah saya mengabdi kepada bangsa dan negara. Demi Allah, ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sumpah laén hana peungaroh. I Aceh kiban tameusumpah. Droeneuh hom ilôn roh. Droeneuh hom ilôn roh. Itanyoe lam meuseujid tameusumpah ngon Quran asli lam teungku. Nyang meunoe tameulôh-lôh jaroe. Nyoe ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Peue tapeubuet, peue tameusumpah. Meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, di ateueh tsunami 10 goe teuk na peulajaran akhé untuk ureuëng Aceh. Mari lôn buka bacut Teungku lôn lakée mak. Nyang keujeuet maka lôn peugah na ureuëng tanyong bak lôn, mungken, meunyoe mungken sifeuet Allah. Nyoe kronologis lôn buka. Mari lôn lakée mak bak droeneuh, sabab nyoe lôn kon bék neupike-pike, beutôi keu lagot ubat kon. Lôn peugah haba nyoe ilôn pih kon keu hayeue-hayeue sagai, harapan lôn ureuëng Aceh bék mupake. Sabab watée politik beujalan sabe-sabe Aceh mupake ngon Aceh. Nyoe gara-gara tameukab Teungku. Abah Taher han tameusaboh ureuëng Aceh. Maka Jakarta hana yo lé, barokon pakon Aceh teumakot keu Jakarta. Ureuëng meusaboh. Lakée di Aceh uroe nyoe GAM bicah 8, raya bicah 20, ibuke bungong itu heunteuh di Aceh Teungku. Abah pasal nyan barosa aneuëk keumulông ka meuninggai bahasan. Aneuëk keumulông tuan ka meuninggai. Buyuh gohlom meuninggai jih lôn meukat malam ilôn i Samalanga. I aneuëk keumulông tu yah jih ma lôn. Yah jih aduen lôn keu aneuëk keumulông geukheun. Jadi watée lôn peugah ilôn Aceh reuba ulama nyoe ka meuninggai ka 7 kali 7. Jadi ita ipeugah bak lôn, "Om, om, nyoe teungoh lôn meukat, om. Aceh nyoe Allah na kamoe." Lôn peugah ilôn Aceh reuba ulama dua thon treuk. Ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe Allah na kamoe," ipeugah. Lôn peugah ika bék ka ngeubru, tutong lidah-lidah keuh. Peue peugah Aceh Allah na kamoe. Aceh Allah na kamoe ipeugah. Lôn peugah ilôn 350 thon Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah, hana ijajah Aceh lé Belanda peue sabab? Kareuna ulama keuh nyoe. Meunyoe meunan unsur Aceh peuet boh, ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié Taliban, asoe mahasiswa, brok GAM, kulét masyarakat. Kareuna meusapat brok ngon kulét, 32 thon meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM dan GAM geutiek masyarakat, 3 buleuen trok treun Jakarta, aneuk-aneuk kreh GAM ipo. Lôn peugah kah bék ka ngeubruek lé tutong lidah-lidah. Ka lagée lé, ka lagée manok ngon boh. Ibeudôh manok ya peugah bak boh tuha kée boh ngon kah. Pakon tuha kah, ikah ka teubiet lam punggong kée peugah lé ma bak boh. Ibe boh meunyoe meunan tuha kée ma ngon kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kée peugah. Nyan ka tuha. Jadi haba bangai bék peugah lé di Aceh Teungku. Meutajok-tajok, bék hana sikula, igab sikula politik ijak. Itanyoe Aceh politik lagée beuroh lareng kon jai taklok meurahok bak plueng-plueng. Sikula hana tamat SD peugah keu politik, 2 tambah 2 kon peuet, 22 sabab dua boh dua tu. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe tabuka bacut paléh Jakarta hana patéh teungoh pulau ureuëng inoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe hana peue tapeugah bacut, mari lôn sambông laju. Allah kamah baroe ka jeuet basa lôn tôb keudeh péng Teungku lôn bilieng keu mangat até droe lôn neusimpan ubat lôn buka bacut teuk terakhir nyoe Teungku sabab lôn meukat ubat nyoe Teungku lôn lakée mah nyan péng Teungku nyang ka lagot. Lôn meukat ka ka pré ka Teungku barosa na ureuëng bloe ubat bak lôn tuan Teungku. Abah peurasa di rayeuk bak leumo 10 boh. Jadi, lôn meukat malam lagée di keudè pliek geubloe 20 boh treuk. Sira geubloe geukheun bak lôn, meujuta ka bepeng kupajoh ubat lambông hana puléh. Ubat droen 10 boh kubloe mimi ka jeuet kupajoh. Nyoe kubloe 20 boh treuk, 20 boh 400 ribée, 25 boh lôn jok. Sira geuboh lam pasi pun geupeugah, "Peue neuboh di dalam ilée jeuet keu puléh jamu nyoe." Dua ga geutanyong Teungku beuteusat lidah hana lôn jaweueb gata nyang pakon puléh. Hana lôn jaweueb pakon puléh, betra Nabi Nuh geupeugah, ibeudôh kafé tu'ék, peunoh ék lam betra. Ibeudôh kafé sikok, ya tu'ék, meuhulée laék, puléh sikok. Geujak teueng lé ureuëng pakon puléh. Meunyoe ék ulama tapeugah ék keuramat puléh kafé. Nyoe ék kafé puléh kafé kiban tajaweueb. Sini peugah that Teungku. Meunyoe Allah bri puléh, puléh, bèk hanya nyan jamu nyan lôn bloe na nyak di Medan bahan. Lôn giléng i Panton 7.000 sikilo ongkoh giléng. Lôn po rumoh lhaya, lôn meuseulaweuet ngon peurumoh lôn, lôn pasoe lam kota. Lôn meuseulaweuet keu Nabi, lôn meulakèe bak Allah puléh. Watèe puléh kah na nyak batèe kareueng meuneuk-neuk iteubiet. Lambông nyang ka luka, mah nyang ka iteubiet darah puléh. Kon kareuna jamu, peue cit kareuna Allah. Lahé keuadilan Tuhan bak lôn, lôn klik, lôn lakèe beupuléh, kah han gasien pèng 20.000, lôn maté, lôn singoh, kiban lôn peutanggung jaweueb. Ah, puléh nyoe lahé keuadilan Tuhan, kon kareuna jamu, kareuna Allah. Lôn lakèe mah, adé Tuhan han saban ngon manusia, manusia neutông adé jih, adé manusia rumoh i Banda Aceh teubiet tinai maé. Untuk gampông cok lé dilah jok keu Sakop. Kan cukup paléh, rumoh-rumoh i maé Banda Aceh teubiet. Untuk gampông cok dilah jok keu Sakop, nyan manusia. I Tuhan kan meunan. I Tuhan kaya teungku han geubi keu lôn, gasien lôn han jok keudroe, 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 keu lôn, keu lôn. Nyan lahé keuadilan. Contoh lôn peugah, pakon puléh droeneuh ngon ubat lôn. Sakét guru SD, suntik lé menteri puléh. Sakét camat i Geudong, han puléh ngon menteri ngon dokto puléh. Nyan bupati Lhokseumawe sakét, han puléh ilok, iji meunyoe sakét bupati u Banda Aceh barô puléh. Mudakir Manah sakét, Banda han puléh Banda, nyan barô ka Mudakir Manah ôn gapah iték puléh lam uteuen. Ngon ôn gapah iték puléh, jinoe Banda Aceh han puléh lé sakét, u Jakarta barô puléh. Sakét Jokowi han puléh Jakarta, Jokowi sakét nyoe barô puléh bang meunyoe ka u Jepang u Amerika. Sakét droeneuh ngon lôn dua sakét ngon peue puléh nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban keuadaan. Ka ék baju buroe ngon teupak jak keudè, ngon lapah puléh. Padahai ka hana hubungan peunyakét ngon lapah pakon puléh. Hana gaji pokok, idang Teungku. Nyan keuleubah, nyan keuadilan Tuhan. Hana patéh, sakét aneuk, cirét han jeuet ibeuet jak bak abu. Abu Raja Is saboh tima keu siat lôn. Asai seupôt sakét pruet han jeuet ibeuet beuna até, patiah han leupah. Raja Is abu saboh tima keu siat lôn. Raja Is lé abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wah, bi keu aneuk ié raja abu. Puléh cirét jeuet ibeuet. Ngon ié jaroe abu. Ka sakét droe geude abu nyan, na geujép ié teurajah nyan cit neupeugah that. Hana upeuneng gak mubat lé seudeukah. Itu hana seudeukah puléh ié jaroe nyan, nyan han keuadilan Tuhan. Peue ka neupeugah bèk nyan Teungku. Nyang keujeuet bèk hireuen puléh droe ngon ubat lôn. Sabab lôn lakèe bak Allah beupuléh. Nyang keujeuet bak takareueng teubiet. Ladôm meudatang seumayang meunoe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ata neubeudoh meunoe, Allah. Allahu Akbar. Agam moto tam trok keunoe arwah noe tu. Lé agam meunyoe tuha hana laki. Bolong 69 ka umu. Ka nyoe karab maté. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku keuieng hana sakét neuh. Kah nyang muda-muda teungeut keumangat. Sabab lambông singoh watèe brat keunoe isai lambông neuh hai nyoe lôn peugah lé beu treuk. Nyoe lôn peugah nyoe lôn neutôb ubat nyoe ka lôn tôb teurakhir. Lôn peugah lé sigoe treuk ilèe beu salah. Nyoe nyak kon meu'ah lôn peugah kah ka lheueh ka bloe nyang hana bloe lakèe pre seudeukah lôn. Ingat peunyakét lambông. Peunyakét lambông paleng beubahaya. Meunyoe keunoe jeuet lambông watèe ka brat, bak boh keuieng, boh keuieng tiok kaku lagèe keunong listrik. Meunyoe keunoe itamong lambông bak ulèe, siteungoh pungo, galau, pikeran hana jeulaih, stres, meunyoe angén lambông ikirém bak ulèe. Nyang paleng bahaya aneuk kah nyang muda-muda, meunyoe angén lambông itamong keunoe nyoe bahaya, konsultasi ngon dokto bila peureulèe bèk patéh lôn peugah. Meunyoe angén lambông ka brat itamong bak ulèe até. Meunyoe bak ulèe até angén lambông jatoh pankreas. Meunyoe keunong pankreas siap-siap menghadapi deungon kencing manis atau DM. Nyoe keunoe itamong. Maka ureueng meunyoe brat lambông neuk rasakan ie babah meuleundé, meulatun, agak masam, 'oh tarudah kuneng, tagosok igoe meuleuô, peurtanda lambông sudah brat. Jaga meutuwah lambông isinoe sentral peunyakét. Lakèe pre hana péng seudeukah lôn. Pajan na péng ka bloe kon meucéh bak lôn bak ureueng bloe. Jaga keuseuhatan. 89% manusia ureueng keunong lambông di Aceh. Akibat makanan nyang tapajoh. Lôn peubloe saboh kotak jamu nyoe ngat na laba lôn lhèe boh 50. Tapi malam nyoe di geudong saboh 20. Teutap lôn peubloe 20. Na laba lôn 9.000. Lôn seudeukah saboh. Meunyoe lé huköm dagang lagèe nyoe Teungku rugoe 2.000. Jadi ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Adék tulông lôn, lôn tulông adék. Puléh bloe lom, hana puléh bèk bloe lé. Abah peusabar untuk lakèe mak. Keuieng hana sakét, iek meutheun meuran puléh Teungku. Nyoe lagèe Teungku, lôn bi ubat nyoe kon lôn kaya, bèk salah Teungku. Hana kaya lôn Teungku. Lôn bi ubat pre nyoe seudeukah lôn tuan. Mari lôn tamong lam acara. Abah peusabar sekalian, nyoe lôn buka jok jubah sabar, sabab meunoe lôn peugah. Bèk neupeumalèe droeneuh. Lôn bi ubat phon dasar siat neuh. Nyoe lôn peugah lôn meusumpah-sumpah lôn bi ubat peue dasar-dasar kaya kon. Lôn seumayang asa nyan pat di dicut. Ureueng tuha geuseumayang di sampéng lôn. Geusut luweue nyoe dasar phon lôn meusumpah-sumpah lôn bi ubat. Geusut luweue geulhak bak bintéh meuseujid. Jadi lôn seumayang sampéng nyan nyang keudroe, ilôn keudroe, ilôn pun meunyoe geupakat keu imum lé ureueng lôn tem nunggu. Sabab geupeugah seumayang berjamaah phala 27 derajat geupeugah meunyoe taberjamaah. Beutôi hana salah, tapi Teungku hantom peureunah geupeugah ngon soe tajamaah. Seumayang berjamaah phala 20 derajat, ka nyoe 27 derajat ka nyoe, tapi hantom geupeugah Teungku ngon soe tajamaah ngon phala 20 derajat. Ngon Teungku Imum, hana Teungku Imum cit hana jamaah. Meunyoe hana Teungku Imum hana jamaah. Teungku Imum nyan pakiban ngon phala 27. Abah peusak nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang roh makhraj, nyan syarat ngon rukon jeuet keu Teungku Imum. Syarat ngon rukon ka jeuet keu Teungku Imum. Nyang beuna phala 27 kiban. Kiban Teungku Imum nyan nyang na phala pateng 27 berjamaah. Imum nyan peuet boh sifeuet geupakèk, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Tujoh boh geuboh. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. barô na kala 27. Nyan Teungku salah saboh tujoh sifeuet, saboh mantong iduek tamak, lé na honda beuna moto, lé na moto beuna kapai, lé na kapai beuna langét. Nyan peue sifeuet? Sifeuet tamak, lahé sifeuet ria, sombong. Di gampông lôn barosa Teungku Imum 2 thon jeuet keu Teungku Imum. Keuchik abéh masa jabatan han jeuet piléh lé ka abéh dua periode. Geutiek Teungku Imum geujak calon droe bak keuchik. Sabab Teungku Imum gaji buleuen 800 ribèe sibuleuen, brôh fitrah 15 arè meurumpok lam sithon. Meunyoe bak imum, meunyoe bak keuchik ka tiep thon ibi péng lé Jokowi leupah jai-jai Teungku, inan le péng ka nyoe lé. Jadi geutiek droe bak Teungku Imum geujak calon droe bak keuchik. Hana ipiléh lé ureueng. Ban meunyoe tapeugah inoe phala taberjamaah 27 derajat. Imum pakiban nyan pakon hana geupeugah. Nyang keujeuet meuah lôn tapeugah bak Teungku. Jadi lôn seumayang ngon ureueng tuha nyan meuseujid di situ kan. Gobnyan geuseuet luweue geulak meuseujid. Lôn seumayang yue sampéng gobnyan. Nyoe lam até lôn ya awak nyoe hana iéleumé. Nyoe dasar lôn bi ubat kon lôn kaya. Nyoe ya awak nyoe lam até lôn hana iéleumé. Abéh nyoe bah lôn peurunoe bacut eunteuk lôn geuseumayang. Bèk taganggu ilèe lam até lôn. Sabab ilôn meunoe meunyoe tapeurunoe ureueng tuha han beungèh na ureueng gampông lôn na Cuben. Arwah beuluasan kubu maté hana seumayang manyèt Teungku Imum. Jadi ka karu ureueng inong bak saboh rumoh hana seumayang manyèt. Lôn jak bak Teungku Imum na seumayang manyèt Teungku. Na seumayang manyèt keudéh ka karu ureueng. Peue taseumayang? Hana geuseumayang. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bèk kaseumayang ateueh ureueng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri. Bèk kajak bak kubu jih kheun Tuhan. Lôn peugah bèk neubaca lé ayat nyang ka jeuet nyan. 85 thon umu geuh Abu nyan tadu ngon droeneuh. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, tuha di Aceh, maté di Aceh. 85 thon umu, meusigoe hana roh geuseumayang. Sigoe na paléh-paléh di Aceh. Meunyoe kana meusigoe ka jeuet seumayang, na seumayang keudéh. Arwah na Cuben beuluasan kubu gobnyan geujak keudè Teungku geumè barang ateueh bahô geupeuduek. Geusadeue droe bak tiang listrik. Ijak ureueng nyang padub ya awak baru saboh taloe, saboh rupiah teungoh, dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh dua boh taloe nyang gèt-gèt. Meunyoe jeuet kabloe ateueh bahô, kabloe, piléh. Meunyoe han jeuet kabloe, kamita bak ureueng laén. Barang gobnyan meunyoe geuba keudè beumaté han geupeuduek ateueh tanoh, takot jak cok pajak lé haria. Ka leupah kriet ureueng ateueh bahô geumeukat barang. Nyang boh drien geugulam han geupeuduek bak tanoh meunyoe geumeukat Teungku. Bak jak preh keuci lé haria. Jadi bak saboh uroe geuwoe lôn tuan seumayang asa i meulasah, ipuwoe péng grik lé aneuk miet lhèe blaih neuk. Geuh puwoe péng grik lhèe blaih neuk keu aneuk miet, geuh aneuk miet. Dak keunoe, ha, cok péng sidroe boh, gop, gop. Cok péng bèk gop, gop, ha, péng sidroe boh. Ibeudôh aneuk miet teugeuteuga péng, bèk kacok ilèe, kuhiem ilèe. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keunyan peue deng bak aneuk miet. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarot péng ngon geuji. Seudangkan nyan jalan cangguek, di aneuk miet ka meuraheueng. Lôn seumayang asa lôn trön lôn tanyong, peue nyan bunoe, peue-peue kah nyoe, kok nyan jiyue putra hiem. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseuek ma jih. Teuma han jeuet jaweueb, han jeuet, meunyoe jeuet kujaweueb ilôn, meunyoe jeuet kubi péng, lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet tapi dah ikah hana kubi péng sabab ka rayeuk keuh. Hana payah péng sayang aneuk miet, Abu Ne bi rukok ôn mantong. Lôn geucap lôn rukok geujok, lôn gohlom meurukok mantong 15 thon keudéh. Umu mantong muda balia, lôn balot-balot mantong rukok nyan, Abu Ne nyang keulai lôn kheun geuhiem treuk. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keunyan peue. Keudéh balong. Lôn jaweueb lôn nyan meunoe Abu Ne. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe kon cangguek, peue jih bulée bukai ma neuh. Meukat-kat teukem hana beungèh geuh. Boh meunyoe kon meunan tajaweueb na laén jih neupeugah, kiban jawaban laén. Hana, nyang keujeuet. Teuingat lôn, boh meunyoe beutôi tajaweueb han beungèh ureueng nunggu. Apa-apa sekalian. Jadi ureueng tuha bunoe meuti jih kan di cut. Geuseumayang geulalu meuti meunoe. Lôn dua julée sampai lôn seumayang lôn, lôn preh nyang taleuem kan. Nyoe pasti hana iéleumé. Lôn tanyong ilôn, "Ya awak, nyoe phon lôn bi ubat nyoe lôn até lôn keu nyang hana iéleumé." Geuseuet luweue dalan, geulhat bak meuseujid, bak bintéh, geuseumayang, takot na iék, bèk han sah seumayang. Lôn kheun ilôn, "Ya awak, meunyoe yo keu lôn meu-iék, bèk lam meuseujid neuseuet, pat cit bak kulah ié bunoe." Neulat luweue nyan icong u, neucok ié saboh tima, neurah boh-boh lam saboh kara, neuseumayang. Neuteubiet hinan neuseuet lom luweue nyan. Meunyoe yo keu lôn meu-iék lam meuseujid neujak seuet, meunyoe luweue nyoe bunoe na iék bak badan neuh, bak kulah ié kon tan uduek droeneuh. Bak kulah ié phon idéh ka hana uduek. Lôn peugah ilôn. Ya awak ka lheueh gana aneuk muda bangai jak u Medan. Kiban aneuk muda bangai jak u Medan. Bak geutanyong kiban, nam deh hana lôn peugah. Meunoe ya awak, aneuk muda bangai jak u Medan, trok keudéh jiék bak hotel nyang na dara barô. Ipeusaneut dara barô nyan malam-malam beungoh. Beungoh meunoe irah ôk meurumpok ngon geutanyoe gata jom ôk, lagèe tikôh lé-lé minyeuk keupeue ka meunoe koro beungoh nyoe, keu bak hotel nyan beuklam. Mangkée bak hotel nyan keupeue ka rah ôk, na dara barô beuh inan. Ka beutôi hotel nyan cit dara barô mandum inan. Ikah keupeue ka meunoe ka rah ôk teuma. Meuhana teuma rah ôk, harôn tapajoh bu, harôn tapajoh kupi, harôn pajoh makanan, imanoe beungoh irah ôk, bèk hari pajoh bu. Ipajoh nyan i malam beungoh, hana harôn nyan ragam teungku cit neupeugah that. Ka nyan manoe beungoh rah ôk, bèk harôn pajoh bu, pajoh nyan hana harôn malam beungoh. Nyan keuh jalan, hana tatu'oh, ka balot-balot habéh inoe ileumèe. Buka keu bang meunan, keu trép-trép maté keudroe teungku. Nyang keujeuet maka lôn peue tapeugah hana. Kalau nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe dasar phon lôn bi ubat. Kon lôn ureueng kaya, bèk salah. Nyang keujeuet lôn peugah haba di jameun keu jameun, ilôn Aceh bèk meupaké, beujroh neubi lé Allah. Nyoe lôn buka masalah bak ulama. Ulama na kategori jih teungku. Sabab nyoe bèk tapeugah-peugah mantong. Nyoe cerita Nabi Muhammad. Nabi Muhammad buka puasa, sineuk aneuk kurma, saboh glah ie. Ka meunan geupeugah, saboh glah ie, sineuk aneuk kurma. Nabi Muhammad buka puasa geupeugah bak oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan, 2 meter meja peunoh barang di dalam. Nyan na nyang keubui teungku. Geupeugah keu Nabi buka puasa, peugah keu gob teungku abai. Dayeuh tan peubuet. Nyang keujeuet teuma dakwah mulod peugah Nabi Muhammad gasien, Nabi Muhammad gasien mi, Nabi Muhammad mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien Nabi Muhammad, ma teuh daya-daya ata Nabi Muhammad. Nyoe geudong nyoe ata Nabi teungku, meuhana Nabi hana geudong. Bèk salah teungku, Habibullah kekasih Tuhan Nabi, teuma Tuhan kaya, mungken kekasih gasien meuluwah cueng geutanyoe nyan. 20 boh unta jeuet lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan, gunong Uhud sawa droe beujeuet keumeuh, Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan cit neupeugah, Nabi kon gasien, peue cit, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngaji keu cuntoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cuntoh. Nyan, tanyoe peugah hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat peue am turot seupôt nyan. Apa keu gob bèk gasien, gob bèk kaya, dia beukaya aju seudeukah, tubang bala, tulak bala, tanyoe hantom seudeukah keu gob, nunggu gata gura teumu. Kalau di Jakarta, di rumoh ureueng gasien Nabi peugah, peugah hantom peugah dia meusaboh. Apa pasal sekalian keu ureueng gasien. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe lôn lakèe meu'ah bak droen, mari lôn tamong jula acara nyoe ban teungku. Sabab ilôn lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn bèk salah. Ilôn meunyoe lôn kira keu buet-buet teungku kan, uroe jih thôn 85 lôn peugah haba tiga thôn 75. Itôn pamflet Aceh Merdeka. 75 thôn 85 Beureunon. Itôn pamflet Aceh Merdeka. Beungoh-beungoh teubiet peurintah ilôn, peurintah Panglima Nana Nurun Dana Banda Aceh, lôn udeb atawa maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Nurdin Nahar, Komandan Laksus Awan Isam. Iya seutôt lôn hana iteumeung. Lôn thôn 82 pernah icabot pistol lé Kapten Mae. Ineutimbak bak lapangan Bang Jun Tanoh Luas. Kapten Mae ureueng Matang Kuli, bak sosial politik watèe tinggai. Thôn 85 lôn pernah ineutimbak lé Sijib Malem, Komandan Koramil Preng Gadeng. Lhèe goe lôn itimbak. Thôn 85 akhé lôn taba peuntôh lakèe meu'ah, watèe peurintah Panglima Nurun Dana Banda Aceh ijok bak Nurdin Nahar, iya seutôt lôn, hana banyak iya seutôt hana iteumeung, lôn plueng u Meulaboh. Aba pasal, 13 thôn u Meulaboh lôn woe keunoe. 3 thôn inoe prang luar biasa, plueng lôn u Martapura. Aba pasal u Banjarmasin. 4 thôn lôn ideh tsunami di Aceh. Watèe tsunami Aceh, mak aneuk lôn meuninggal di Samalanga, iguleng lé tsunami, rumoh-rumoh iba hanyut lé tsunami teungku. Aba pasal sekalian, nyan watèe tsunami nyan na ureueng peugah uroe nyan, meuseujid ibat, meuseujid di Lampuuk hana hanyut. Nanggroe ka jeuet keu laôt, meuseujid hana reuloh. Rumoh droe Allah Taala geupeuseulamat. Ka beutôi teungku. Hana reuloh meuseujid rumoh Allah. Geumpa Pidie baroesa, 18 boh meuseujid jeuet keu keureupuk. Ka rumoh Allah teuma nyan. Ureueng geutanyoe kan gura geupeugah, nyan kuburan Malikussaleh hana reuloh ipeugah lé ureueng keunong tsunami. Keuramat. Beutôi soe peugah hana keuramat ulama, kon keuramat? Man kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat jih? Kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat jih? Meunyoe meunan kon nyan peureulèe tacok, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya." Nyan buet Allah. Jeuet geupeuhina, jeuet geupeudalem, jeuet geupeusesat, jeuet hana bandum jeuet geupeugah lé Allah. Nyan nyang peureulèe tacok teungku. Nyoe lagèe Aceh boh bansa sekalian. Peue neupeugah lom hana lé Aceh, keucuali rot bak ulama. Rot teuma nyoe pat lôn buka baju. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Kiban mungken rot nanggroe bak ulama dua thôn jih. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Lam brok jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Lam brok jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Nyoe jeuem poh 11. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue ka teungku? Jarôm. Jarôm gohlom na bak poh 12. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam, nyang gohlom na jarôm. Teuma ék mungken nanggroe nyoe rot bak ulama dua thôn treuk, ka nyan bahasa sana badangan. Meunyoe Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, ateueh nyoe 1440 Hijriah atau 2020 Masehi, jatuh pada tangan ulama, Insya Allah, nyoe pat neukalon. Tuhan hana sulet, innallaha la yukhliful mi'ad. Nyoe lôn buka bacut teungku. Nyang keujeuet geutanyoe bèk paké-paké lakèe meu'ah. Maka ilôn sabe-sabe lôn peugah. Nyan lôn woe keunoe dari Kalimantan, watèe meuninggai peurumoh lôn ba lé tsunami. Neupatéh meunyoe maté peurumoh lôn nyan pat maté lam rumoh sakét Lhokseumawe. Hasé lôn woe keunoe teunyata jih teuôt ié beurang, hana maté hinan lam ié. Ba u Bireuen, trok u Bireuen beungoh dironsen, payah operasi. Beungoh nyoe ironsen, beungoh singoh barô ipeugah lé rumoh sakét Bireuen, hana dokto operasi, ka ijak eu ma u Jakarta. Beungoh ironsen, payah operasi inong lôn, teuôt ié itam nyan. Payah operasi, meunan ronsen, meunan operasi. Hana ipeugah sapeue i Bireuen. Seupôt singoh barô ipeugah poh 5 seupôt, hana dokto beudah, ka ijak pap mai keudeh Jakarta. Pakon han ipeugah baroe aju ngon tapeuplueng u Lhok. Peuplueng poh 5 seupôt siteungoh 6 keunoe u Lhok ngon moto rumoh sakét. Trok u Lhokseumawe Bukét Rata lom ipeuéh inong lôn ateueh nyan. Oh nyan ipeugah resep lé dokto nyan. Ipeugah resep, ipeugah, lôn eu resep hana seulang dua boh. Saboh sawoh salah, inong lôn dua boh bèk seulang. Lôn kheun bak dokto, "Bu, nyoe seulang, Bu, saboh." "Bèk neuprotes kamoe. Peue neuprotes droeneuh kamoe? Kan kamoe, kan bèk neuprotes droeneuh." Itiek peurumoh lôn lam uroe hinan poh 5, poh siteungoh 6 seupôt hinan Bukét Rata, ibeudah imat pasien laén, hana soe peureumeun. Ibeudah awak rumoh sakét Bireuen icabot oksigen, ini awak moto ka buet keunoe. Boh cabot aju, ngat sigoe lôn maté ngon peurumoh, cabot lôn peugah ilôn. Hana dah icabot, ibeudah hana meudua Bukét Rata, hana lôn turi pih sampoe ngon uroe nyoe, meudokto nyan pih tan turi, icok ipeutamong u dalam kamar, ipasang oksigen, ipasang AC. Poh 12 malam peurumoh lôn maté teungku. Nyang keujeuet watèe lôn meukat i Teugadeng teungku lôn peugah nyoe keujahatan daripada dokto asèe, karena tanyoe gasien hana péng. Ibeudah dokto ilapor bak polisi, ibeudah Kapolsek ijak drop lôn nibak kantor polisi. Bapak saudara sekalian, lôn tanyong bak Kapolsek nyan, nyan mantong konflik, mantong beurimong ngon mantong beurimong, ijak jemput tah-tah iba. Lôn tanyong bak Kapolsek, "Buka, Pak, meunyoe uroe nyoe teujadi atra nyoe ateueh peurumoh droeneuh atau ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan?" Ci neupeugah. Kon nyan masalah neujak peugah bak miet lôn, kon nyan lôn tanyong, lôn tanyong bak droeneuh meunyoe tindakan teujadi ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan droeneuh, ci jaweueb. Lôn peugah ilôn, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn teungku, gasien sabe gasien, kaya sabe kaya, malém sabe, barokon lam kuban rumoh, lam lubeueng rumoh geutanyoe ijak éh, watèe gasien, pakon watèe kaya hana yum keu geutanyoe, peugah siat. Nyang keujeuet, memang pakon meunan-meunan manusia. Iték ateueh idong keupeue ipék aki siblah, keupeue? Keupeue? Meunyoe ipék ban 12 kon idong icruk. Boh meunyoe ipék ban 12 kon idong icruk. Ureueng teumak cicém keupeue geupék mata siblah? Meunyoe geupék ban 12 ande. Eta gura teungku. Nyang manusia nyan keu lagèe nyan, nyang ikheun manusia nyan keu nyan. Rakét bak pisang galah rangkilé. Meunyoe ka leupah jeumeurang hana peureulèe rakét paléh. Nyan keu manusia, bèk hana turi. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku nyoe keumbali mari. Lôn tamong lam acara. Lagèe keujeuet maka ilôn teungku lôn woe di Kalimantan nyan ngon ié mata lôn. Ngon ié mata hana péng meulimong lôn. Geujok minyeuk lé gurèe lôn dua boh jerigen, minyeuk anti sikin. Geuyue puwoe u Aceh lôn puwoe, lôn pike geuyue bagi-bagi. Bak dakwah lôn bagi, bak meukat ubat lôn bagi. Sabab baroesa na dakwah-dakwah lôn ilôn 2009, ipeugah lôn sesat lé ureueng. Nyang ka na deungoe-deungoe, ku kasem sesat ipeugah. Meunyoe lôn sesat, lôn peugah ilôn, meunyoe lôn sesat, pesantren Samalanga nyan kon atra ma ureueng laén nyan. Keupeue atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon Teungku Adib almarhum Abon. Aneuk Teungku Adib meukawen ngon aneuk Walid Hasanun inoe. Nyan Abah Pasat, aneuk keunoe lôn nyan. Walid Nu Samalanga geumeukawen ngon Gurèe Jalai. Gurèe Jalai apa lôn ilôn. Bulkaini di Banda Aceh, ketua Taliban Sadar Huda, nyan aneuk keunoe lôn. Nyang pai Catrueng Yahmin, nyan Yahmin Catrueng, Krueng Mané. Ma jih a lôn. Lôn mantong dalam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Masalah teungku. Ban meunyoe sesat lôn, kon awak-awak nyan tamong neuraka teungku. Fitnah luar biasa. Abah Pasat nyang keujeuet maka lôn peugah, nyoe keu politik berjalan halal segala cara. Maka lôn watèe lôn woe di Kalimantan 2004 uroe nyan, lôn puwoe meunyoe nyoe seudeukah gurèe, lôn jak bri keu ureueng, geupike geuyue bagi-bagi, leupah geuyue peubloe keu lôn péng. Oh nyan watèe lôn bagi meutrok tu ureueng rumoh geujak lakèe hana teupeue jok, sehingga teungku lôn telepon, asai buleuen Molot lôn telepon, buleuen Molot lôn telepon. Nyoe kireman Molot baroesa enam boh jerigen. Tinggai minyeuk 25 boh, tapi kon atra lôn adoe, atra gurèe lôn, seudeukah keu bansa Aceh. Kan atra lôn, atra gurée lôn, seudeukah keu ureuëng Aceh. Nyoe bah lôn peugah geuboh nan minyeuk anti sikin. Nyoe barang amanah ilôn nyoe kan atra lôn. Geuboh nan minyeuk anti sikin. Makna anti sikin kan ubat keubai. Boh keuéh hana piah plah. Amandel hana piah plah. Polip hana piah cungke. Huk ngon tuleueng kot neugosok neuteugon batuk turok iteubiet tuleueng. Aneuk miet meukilah ya tu, iyoe jabiet meukilah jibée, tauroi teubiet. Pakek minyeuk nyoe hana piah urot adoe. Ikab lé limpeuen cipet darah boh minyeuk nyoe. Lem ngon koyok 10 menit gata bisa. Lôn lakée mah, keurawat urat jinoe taboh jinoe puléh nyoe ban minyeuk jih. Nyoe hana laén seudeukah gurée lôn, seudeukah gurée lôn tuan keu ureuëng Aceh. Nyoe minyeuk kaca lôn bloe lé lôn, i Lhokseumawe 600 rupiah saboh. Minyeuk nyoe lam jerigen geukirém. Seudeukah gurée lôn keu droeneuh, nyoe ban minyeuk jih teungku. Nyoe meunyoe huk ngon tuleueng kot gosok teugon batuk turok iteubiet tuleueng. Keurawat jaroe hana payah urot, inoe puléh keurawat. Meuhadu tuleueng gasien meu'en bola keumong boh minyeuk ikat. 4 jeuem tempo puléh keumong puléh beuku darah. Urat ubé binoe iteubiet i sinoe. Gosok ikat malam beungoh plôh, ikat malam beungoh plôh. Sibuleuen gadôh urat hinoe, urat varises. Lôn lakée mah nyoe ban sakét pruet gosok bak pruet, sakét ulée boh bak ulée. Nyoe ban minyeuk jih, nyoe seudeukah gurée ulôn tuan. Sakét igoe, cok minyeuk boh bak gapeuh peuduek lam lubang gigoe, jinoe puléh. Abah proses sekalian nyoe ban minyeuk jih. Nyang bék meulingkeue. Meunyoe meulingkeue, boh jinoe lingkeue, lôn-lôn maté han puléh. Meunyoe nyoe geurajah ngon dua rihôi, bismillah syafi, bismillah kafi, bismillah mafi, bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi sama'i wa huwas samiul alim. Kadang droe rajah teungku, lôn rajah hai patéh. Tuhan geupeugah ayat, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Geubaca lé Ibrahim, jitôb lé Zamrud han tutong. Tajak bak pesantren dia peugah, "Ibrahim, droen 20 thon ka geubri, ci neubaca ayat nyang saboh." Geubaca aju, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Nyan kon ngapeue ngon teuntée tutong. Nyan kon ayat hana beutôi, Teungku Ibrahim hana jeulaih lom nyan. Nyan Teungku Ibrahim ka jeulaih ayat han meugeusé jih Teungku Ibrahim susah. Bapak saya ban minyeuk. Makan minyeuk nyan Teungku peue cit takheun nyan ék cirén. Hi, memang hi ék cirén. Nyoe deungoe tinggai neutiek lam leumari. Lhée thon ukeue ka kreueh lagée gumoe. Na aneuk neuhuek ngon tuleueng kot, na aneuk neumeukilah, na aneuk neusakét igoe, na aneuk neupolip. Boh ié saboh sendok kocok, ancer mantong jeuet pakék, masa bék meulingkeue. Nyan neukalon, nyan meunyoe boh keuéh lagée nyoe cara pakék. Nyoe han meuligan, meunyoe neuboh bak badan meuligan nyak lôn lie. Meunyoe keunong bajée han gleh tarah, lôn bloe bajée barô. Keunong ie seumayang hana gadôh, hana bateue, neuboh bak gapeuh neupasoe lam igoe sakét igoe, tun han maté, nyan ban. Nyan, ka lagée cirét. Ata tagosok meunoe teungku, gadôh. Nyan, hana jeuet keu kalang. Meunyoe boh keuéh neuplu mantong, bubena bèk rayeuk-rayeuk, pisah lim lini gadôh. Sakét ulée teugang, ci basan jok baju sapo geupakék lé ureueng. Uroe kudôk teugang gosok jih meunoe. Meunyoe uroe kudôk teugang, ulée gosok jih teugang nyoe, teugang nyoe. 15 menit puléh sakét ulée. Boh kiboh baju sapo. Abah pemirsa sekalian, tuan lakée mat. Nyoe seudeukah gurée lôn tuan. Man padum neupeubloe saboh kaca, tidak diperjualbelikan. Nyoe kon ata lôn adoe meutuwah. Meunyoe ata lôn, lôn siat ka kaya ngon minyeuk nyoe. Lôn dakwah i Lam Ateuek Banda Aceh. Aneuk abée dakwah lé bagi minyeuk bak panitia, bagi lagot minyeuk 4.530.000 ribée. Lheueh panitia peureulée ateueh geutajai péng, pane péng minyeuk dit. Ureueng jok lhée boh 100, lhée boh 50. Bileueng minyeuk, bileueng péng. Leubeh péng dari minyeuk 1.530.000. Beuhareuem jaroe hana lôn cok keu lôn. Ho cit lôn miet lôn jok keu meuseujid. Ilôn teungku ubé na péng minyeuk sagai lôn teurimong. Lôn bagi keu panitia 18 boh kaca minyeuk keu katib, keu biliek, keu imum chik, keu keuchik, keu aneuk muda, 18 boh kaca. Lôn bayeue ngon péng lôn, lôn na geubri péng 1,5 juta keu peugah haba. Lôn bayeue keu minyeuk 180 ribée. Leubeh barô lôn pajoh lé lôn. Minyeuk nyoe hana hak lôn, nyoe lagée nyoe kasoe kaca. Nyoe lôn bayeue lé lôn. Teungku, minyeuk nyoe sibagai barang amanah, meunyoe neupeureulée, neupuwoe saboh kaca, nyoe ateueh nama tidak ateueh nama dasar jual beli, ateueh nama seudeukah mukabalah. Amanah gurée, seudeukah gurée lôn tuan keu teungku, seudeukah teungku gurée tuan dari Kalimantan, dari Martapura, minyeuk ramuan. Nyoe amanah teungku, seudeukah teungku saboh kaca, 10 ribée rupiah Bang Hasan. Na nyang peureulée teungku lakée saboh kaca, neujok péng 8 ribée, silakan, hareuem lôn tamah péng lôn 2 ribée, 10 ribée saboh kaca. Meunyoe neujok 9 ribée, jok aju, lôn tamah péng lôn 1 ribée. Meunyoe teungku hana péng, neulakée saboh kaca, lôn bayeue ngon péng lôn nyak, ngon péng jamu lôn bayeue. Lôn lakée mah nyoe amanah gurée, kareuna Allah nyoe lagée nyoe soh-soh kaca, lôn bayeue lé lôn teungku. Miseue hana péng neulakée saboh, lôn bayeue ngon péng lôn. Teungku bék putôh asa, ilôn beuhareuem meusaboh rupiah hana lôn pajoh keu lôn péng nyan boh. Lôn lakée mah nyang keujeuet jok ju saboh kaca sa. Nyang hana laén, nyoe hanya Nyoe hana laén terakhir barang, keucuali mulod ukeue nyoe lôn telepon keudeh lôn kirém. Nyoe atra kiréman mulod barosa, tinggai minyeuk 28 boh kaca nyan keu sagai, laén hana. Lôn lakée meu'ah. Jadi, insya Allah, nyang na peureulée lakée ilôn sép han sép nyoe pat lôn pajoh laba. Nyoe hinoe na laba, nyoe peuet lôn meukat jinoe na nyak beuhareuem lôn hana lôn dusta lôn peugah. Tameukat jinoe jeuet keu mugée kapéh, laba na pangkai abéh. Sigoe-goe tapeubloe lhée boh 50, sigoe-goe tapeubloe saboh 10, sigoe-goe meujan-jan tapeubloe lhée boh 20. Meutateuoh meukat, ka lhée tajak bak saboh teumpat teuka ureuëng sayang, weueh até teuh keu bansa Aceh, hana lé péng ka abéh gasien ureuëng Aceh. Maka lôn sabe-sabe até meukat beuhareuem lôn jeuet keu mugée kapéh, laba na pangkai abéh. Kiban harôh tapeugét ilée lagée nyoe tadagang. Nyoe meuseu hana péng ureuëng beu demi Allah lôn bi péng, ngon péng jamu lôn bayeue. Hana ureuëng jok péng 8.000 jok aju lôn tamah ilôn 2.000, meu-1000 hana lôn cok keu lôn. Bék salah teungku, keupeue ilôn lôn mita péng dua lhée ribée lagée nyoe, meunyoe na Allah bri ka keunan nyoe hai nyak meunoe lôn peugah terus trang bak kah. Ka bloe ubat bak lôn 20.000 dua boh. Meunyoe huköm dagang rugoe 2.000, tapi lôn niet keu seudeukah saboh lôn niet keu peubloe, na laba na phala lôn tuan. Meunyoe hana lôn peubloe ubat hana ka bloe lé kah. Lôn jak bak galon boh minyeuk 20 liter, boh minyeuk lewat galon 20 liter, dapat minyeuk, dapat ubat 40 boh kotak. Kai sipak lôn lôn meukat minyeuk nyan. Keupeue minyeuk ya awak, keupeue ubat ya awak nyan. Lôn boh minyeuk péng ilakée, lôn jok ubat han itong, lôn pajoh bu bak adék nyoe dua boh pingan ngon bahasan 30.000. Lôn jok ubat peuet boh, pat yum bu peuet boh ubat. Isipak lôn meukat bu, icok bu-bu pulang. Keupeue ubat di awak nyan? Lôn jok ubat keu awak droeneuh, péng droeneuh bi keu lôn. Nyoe nyang geukheun ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Teungku tulông lôn, lôn tulông teungku. Allah geubri ujeuen timoh naleueng. Na naleueng tapajoh lé geutanyoe. Kamoe hana pajoh naleueng geudong teungku. Ipajoh lé leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nang ka saban pajoh naleueng nyan teungku. Gata gura teungku. Apa meuhana leumo pane mungken, meuhana naleueng pane mungken leumo tumbon ngon aspal ka mungken ni. Tumbon leumo ngon naleueng geubri ujeuen timoh naleueng. Ipajoh leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nyang meunan teungku. Meunyoe hana neubloe ubat ngon peue lôn boh minyeuk moto nyan keu jeuet meutateuoh meukat talôn. Sayang teukurong lôn hana ngiler keu péng bék salah teungku. Hana ngiler meulimong hana galak. Lôn teng kampanye keu PA uroe nyan. Lôn meunyoe lôn teng kampanye keu Golkar watée nyan, meumaté lôn, lôn hana idrop-drop lé awak nyan. Han lôn teng kampanye keu Abdon Taib arwah rumoh jak pen di han lôn teng. Bék salah, ya kampanye lé Pele han lôn teng, bak PA lôn teng. Pakon lôn tem bak PA sabab geupeugah meunyoe meu-ueh keu beuet wajeuet keu Teungku Imum singoh watée maté. Yakin teuh meunyoe Teungku Imum wajeuet keu hana mungken lagée nyoe Teungku. Teunyata 'oh dudoe meu-ueh keu beuet wajeuet keu, keu beuet jidrang-jidrang abéh pajoh. Nyang keuhinan barô salah Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn baba beuntuk nyan maka lôn peugah. Abah inoe hana kamoe peugah lé beutôi Teungku sama-sama pencuri inoe. Keumudian peugah Bapak bansa sekalian nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, nyoe meu'ah lôn peugah, nyan tinggai lhée boh hana lé laén. Nyoe abéh nyoe hana lé lam moto meusaboh kaca, teungku, karena Allah lôn peugah. Terakhir barang nyan, nyan sijuta tak kecuali mulod ukeue barô na. Nyan deungoe lôn peugah ilée tiga truk minyeuk nyoe bah. Sakét igoe neucok gapeue neuboh bak minyeuk neuculok lam lubang igoe. Meunyoe hana puléh jinoe laju Allah bri, neureubah lam muka lôn. Meunyoe huk ngon tuleueng kot lagée nyoe neugosok, fosoh nauzubillah, kadang neupajoh eungkot mulod, meukumat tuleueng bak reukueng lagée nyoe gosok kalon keunoe. Gosok meunoe beuseuuem bak reukueng, 2 menit atau seumenit neugosok ka seuuem, cok keumbali ngon inong jaroe. Patah idong tuleueng blah noe, bismillah sigoe seulaweuet keu Nabi lhée goe teugon. Meunyoe blah noe iduek, blah noe teugon, batok teurok iteubiet tuleueng u luwa. Bala lakée mat, meunyoe droeneuh keurawat jaroe neuboh aju puléh keurawat. Neupakék dua, bapa sekalian, meunyoe boh keu éh ubé-bé noe neupakék siuroe limong goe. Meunyoe boh keu éh ubé-bé noe limong goe neuteugon-teugon. Lhée uroe bicah leundée liem boh keu éh. Meunyoe droeneuh keunong polip lagée nyoe neugosok di ateueh idong. Sigoe minggu, siuroe limong goe neupakék. 2-2 menit mantong ka jeuet. Bék neuplè lam idong. Meunyoe amandel gosok sinoe. Sigoe minggu lhée limong goe gosok, siuroe limong goe gosok, sigoe minggu neugosok. Amandel gadôh. Óh nyan treb-treb amandel puléh gata teuka lom, gosok lom. Meulhée goe gosok barô gadôh total. Teungku, keubah beugöt meunyoe nyoe lôn lakée mat. Jadi insya Allah nyoe ubat nyoe teungku, nyoe jamu nyoe neubloe neupajoh dua goe nyoe atra lôn. Nyoe miseue na ka lheueh kabloe dua boh kotak jamu lôn. Meunyoe hana puléh, kacok nomor HP neuh. Kacok nomor HP, meunyoe kah han puléh singoh neubi lé Allah, ka telepon lôn, lôn jak pulang péng kah meunyoe peureulée. Lôn jak, lôn pulang péng kah 20 ribée neuk ka lôn jamin peunyakét, lôn jamin ubat, peunyakét han jeuet jamin. Meunyoe Allah han geubri puléh lôn, lôn neupajoh han puléh. Abu Nawas jameun na geumeukat ubat, nyang lureueng bak beunua. Peue ubat Abu Nawas nyan? Ubat batuk. Puléh, puléh keu Abu Nawas. Likulli da'in dawa'un, tiep peunyakét na ubat. Ilal mauta keucil meutéh na ubat. Beutôi siribée. Geucok siribée geujok lé Abu Nawas. Geuwoe geubi keu ureueng batuk. Meunan geupajoh donya meunan maté. Geugisa geujak peugah bak Abu Nawas, ka neupeugah lôn Abu Nawas. Peue ka neupeugah jeuet keu ubat batuk teuma, lé kubi ka maté, maté ka urosan lôn kheun Abu Nawas. Likulli da'in dawaun, tiep peunyakét na ubat, illal mauta, keucuali maté hana ubat. Lheueh maté jinoe mantong batuk kheun Abu Nawas. Oh, hana lé geupeugah meunyoe meunan batuk ka puléh, maté ka urosan lôn. Kadang piléh maté, kadang piléh maté mantong batuk, berarti nyan kon ubat batuk geupeugah. Nyang keujeuet hanjeuet ribée kiban, Bang? Amandel cara pakai meunoe amandel deh. Hana lé limong boh teuk nyan, hanya hana lé laén. Nyan sijuta saboh kaca hana lé, karena Allah lupa. Nyan pat saboh teuk batan. Sijuta saboh kaca amandel deh. Cara pakai neu amandel 2 menit pakai. Meunyoe aneuk miet halôh, aneuk miet ubit, umu 4 thon, 5 thon, boh saboh sendok lam piréng, boh ia, boh minyeuk makan saboh sendok, gawoe beusadu-sadu, jok bak droe, pasoe lam kaca laén. Cara gosok jih meunoe meunyoe amandel. Gosok 2 menit. Siuroe limong goe. 2 jeuem siteungoh atawa 3 jeuem gosok sigoe, 2 menit atawa 1 menit. Ka teurasa seuuem ka jeuet. Nyan meunan cara pakai. Sigoe minggu neupakai, meuri amandel puléh. Oh nyan treb-treb teuka lom karena le tajieb ék. Kiduek lom amandel, gosok lom. Sampai lhée goe, kadang-kadang trok limong goe, tuka-tuka balek-balek, baru gadôh total. Insya Allah nyan bah lakée nyan minyeuk ramuan. Nyan nan teupeu bahan di dalam. Minyeuk rue, gandapura, boh pala, halia mirah, boh cuko, jeura itam, kulét manéh, peujah tuleueng, kamper, lada putéh, ragoe, alat masak kari, permen, parafin, minyeuk nilam. Dua macam treuk hana lôn teupeu karena Allah. Nyang keujeuet maka lôn peugah gosok puléh neubi lé Tuhan. Boleh lakée mah nyan keu minyeuk lah hana laén. Jadi nyoe péng Teungku nyang ka neubri terima kasih. Alhamdulillah beujeuet keu ubat, abah peursa sekalian tolong nyang atra lôn nyang keu jamu ngon nyoe Teungku. Nyoe lagée nyoe, nyoe ubat gatai. Nyoe meunyoe na gatai jeuet neupakai. Nyoe lôn peugah sibeuôk. Ceurita ubat gatai nyoe kon lôn peugét keu seubeuna jih. Lôn peugét aneuk lôn han item jak beuet lé. Aneuk lôn ijak beuet nyan pat bak Nurul Ulum di Peureulak, bak pesantren terpadu. Gatai boh-boh yue ubé sapai ka Teungku. Gatai, han item beuet lé hinan. Lôn telepon keudeh bak Aceh, bak Bulukaini, bak dayah aneuk keumulông kiban keuadaan hinoe gatai. Meunyoe gatai bèk neupinah apa, rata pesantren gatai. Lôn telepon ngon lôn nyang pat icok murông keurukuh bak Sampalasan Samsul Duha, bak Teungku Marwan. Kiban Teungku keurukuh nyoe na gatai aneuk miet bak dayah. Meunyoe tanyoe dayah Teungku bèk tanyong gatai, boh-boh teuijo geupeugah. Jadi hana peue gatai. Meunyoe meunan aneuk lôn bèk kaminah aneuk kah. Gatai hai ayah telepon gatai, trok Surabaya bak pesantren gatai. Meunyoe meunan bèk kaminah, lôn tagun lah ubat gatai nyoe. Lôn jok lah keu jih, lôn peutheun bèk abi pih inan bak dayah, dua goe lôn acok barang han geubi, han geubi pinah jih. Ka keuh lôn cok, lôn gosok. Allah bri puléh sampoe uroe nyoe. Bak lôn peugét keura-keura keu jih, keubiet-biet jeuet. Ubat gatai nyoe Teungku, lôn peugét keu aneuk lôn phon. Jinoe Allah bri nam goe ngon nyoe ka lôn tagun. Nam goe ronde, sigoe-goe tagun, 45 boh, 44 boh. Abéh modal 300 ribèe. Pangkai saboh 7 ribèe. Meunyoe Teungku na gatai, setiap peunyakét gatai, jinoe jeuet neubeuh. Neupakai saboh kaca meunyoe neupuwoe minyeuk ubat gatai nyoe, 10 ribèe rupiah. Pangkai lôn 7 ribèe. Meunyoe gatai kurab, gatai teuyoe, gatai ié, nyoe jinoe bahasan yue boh siat meunyoe na gatai puléh. Meunyoe neupuwoe saboh trok bak aneuk manyak mirah, 6 buleuen umu, 4 buleuen umu neupakai, hana rusak kulét, hana seuuem. Neupleue langsong puléh, jinoe puléh gatai. Nyoe bak lôn tagun keu gura-gura, saboh 10 ribèe rupiah. Meunyoe na ureueng lakèe neujok, nyan pangkai lôn 7 ribèe saboh. 45 boh meurumpok abéh péng 300 ribèe. Lôn, pati ôn geulingang, minyeuk nilam, lôn tagun untuk gatai. Setiap gatai puléh. Mana ureueng peugah meuhai ubat gatai 10 ribèe. 10 ribèe ubat gatai hana meuhai Teungku. Jinoe tajok péng bak aneuk, nyak nyoe pat péng 10 ribèe ka garoe punggong yah ka takheun. Ipriek péng-péng iplueng hana aneuk, hai bak aneuk teugaroe punggong tajok péng 10 hai tem Teungku. Teuma meuhai ubat gatai 10 ribèe nyan, abah peursa sekalian na peureulèe neupuwoe saboh kaca sapo, lôn lakèe mah bak Teungku abah peursa, insya Allah mudah-mudahan nyan minyeuk ubat gosok, ubat gosok ata gurèe kabeh hana lé, nyan Teungku ubat gatai nyan 10 ribèe ata lôn. Meunyoe neupeugah hana péng laén Teungku sitok nyang na péng, Teungku 7 ribèe jok aju hana peue. Ubé na neujok, nyoe jamu hana péng neulakèe pré. Padub reutôh goe ka lôn peugah, peue neumeutuhan ngon péng, hana lôn meutuhan lôn kon ureueng kaya. Teungku ban lôn tuan lakèe mah, neumeudoa sagai bak Allah, Aceh nyoe jatuh pada tangan ulama nyang ka lôn peugah bunoe pasti teujadi. Meunoe lôn peugah pasti beu. Nyan, bèk ureueng hana yakin. Aceh nyoe awai bak ulama. Óh dudoe rhot bak manusia laén. Saboh saát Aceh gisa bak ulama lom. Lôn peugah beu Teungku. Lôn baca seujarah kiamat donya. Donya karab kiamat. Meunyoe tapeulajari hadis Nabi hana jadeh kiamat donya. Meunyoe neubaca hadis Nabi, nyan rak bu nyan meutuléh, "Hari ini bayar, besok boleh utang." Meutuléh sinan. 10 thôn ukeue neujak, tulésan nyan mantong na hinan. "Hari ini bayar, besok boleh utang." 20 thôn ukeue neujak lom, tulésan mantong gét bak kaca nyan. Meunyoe meunan kon hana uroe nyang jeuet tamutang, hana. Meunyoe tabaca hadis Nabi, hana kiamat. Sabab Nabi geupeugah meunoe bak hadis, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang ateueh umat lôn. Tabaca uroe nyoe, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang. 1 juta thôn ukeue lagi akan datang. Keu hana deh kiamat meunyoe lagée hadis. Meunyoe meunan Nabi hadis nyan geupeuteubiet watée na gobnyan. "Ya'ti 'alan nasi," geukheun lé gobnyan lagi akan datang watée gobnyan peuteubiet. Uroe nyoe kon lagi akan datang kiamat, ka datang kiamat. Teuma gohlom trok 10 boh tanda rayeuk, nam boh nyang ka lahé, peuet boh teuk. Nyoe peuet boh teuk kiamat donya, peuet boh teuk lahé, donya kiamat. Teujadi kiamat donya meunoe lôn peugah teungku. Nyang peurtama sekali nyang gohlom lahé lam donya, mata uroe gohlom teubiet dari barat u timu saboh. Nyang keudua, asab dukhan, asab itam gohlom teubiet dari Yaman. Nyang keulhée teungku, dabbah binatang lam tanoh gohlom teubiet. Nyang keupeuet, Isa belum turun. Nyang laén, nam boh sudah lahé. Nyang peurtama sekali, kurma di perbatasan Yaman, watée keuneuk kiamat hana muboh. Uroe nyoe ka hana muboh lé kurma nyan. Óh lheueh nyan batu asteroid, batée asteroid nyang jatoh dari langét, kiamat donya teujadi, batée nyan ka rhot. Cuman barô keupeng-keupeng rhot, gohlom rhot bandum. Maka Rusia uroe nyoe ka dipersiap, ka ipeugét persiapan, karena jiteupeue lé Rusia kiamat pasti teujadi, batu asteroid sudah jatoh. Jadi apa awaknyan ipeugét persiapan uroe nyoe peue teuma? Ipeugét kapsul lé bansa Rusia, bansa komunis, kapsul, meunyoe jadeh kiamat singoh ureuëng yue tamong lam kapsul nyoe, lot ureuëng inoe dalam nyoe peuet droe. Suasana kiamat 40 uroe hana greuk, hana deuk, hana grah, inoe lam kapsul. Abéh masa kiamat, kapsul teuhah, geutanyoe udeb lagée biasa. Ipeugét nyoe pat kapsul anti kiamat. Ipeubloe 80 ribée dolar saboh. Meunyoe na iba keunoe neubloe saboh untuk beu jadeh kiamat. Deh kiamat neulôb keunoe lagée awaknyan. Jadi awaknyan inai batée kiamat donya, batée asteroid ka itrön. Meunyoe meunan teungku peuet boh teuk gohlom lahé. Meunyoe lahé nyoe peuet boh teuk kiamat teujadi. Watée ka lahé ban peuet boh asab dukhan ka itrön, mata uroe ka iteubiet barat timu, binatang dabbah lam tanoh ka iteubiet, Isa ka lahé, watée nyan turun angén teungku. Angén nyang paleng dingin dari Yaman. Angén nyang paleng dingin dari Yaman, Bapak itrön, keunong geutanyoe ubé lubeng na iman lam dada maté. Nyang keujeuet rahmat Allah bri, beupaléh-paléh manusia Islam. Iteumeung seulamat iman watée maté jaminan syeuruga. Ubé lubeng mantong na iman lam dada, keunong angén dingin maté. Nyang hana maté kafé. Kafé meusidroe hana maté. Nyan watée nyan Ka'bah Baitullah anco. Dihinan udeb lam beurhala. Udeb lam beurhala di Meukah uroe jih teungku naleueng ngon kayée. Naleueng ngon kayée. Maté naleueng, maté kayée padang tandus, jeuet keu sumur minyak. Keumudian watée keuneuk kiamat donya, naleueng timoh lom di Arab. Bak kayée timoh lom lagée biasa. Kafé udeb lom, beurhala timoh lom, Ka'bah reuloh. Itulah lahé Isa. Teungku, hana trok keumudian sangkaikala geuyue kiamat donya teujadi. Nyang peureulée lôn peugah peue? Nyang peureulée lôn peugah, awai di Arab jahiliyah, dudoe Islam. Akhé kiamat donya jahiliyah lom keumbali. Aceh awai bak ulama, dudoe bak ureuëng laén, saboh saát rhot bak ulama. Bukti bak geutanyoe. Meunyoe keu bada keurikot awak bak sat meurisa. Nyoe droeneuh ngon lôn. Ban lahé hana igoe, gusi soe. Geupéh bu limiek lé mak, geuculok lam abak, geutula ngon ié, bék weueh makanan bancéh. Mata teubiet han deuh takalon, geulinyueng han deuh tadeungoe, rueng han deuh tadeungoe. Alat peundeungoe geuboh, alat peulihat geupasang lé Allah. Gigoe timoh, rayeuk dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, rumoh ubé meusinji tapeugöt aneuk ka na lhée boh. Abéh tapeukawen aneuk, nyang inong iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Iteuh rumoh ubé meusinji tapeugöt, tinggai dua, lagée phon tameukawen. Kon ka tinggai dua, kon ka meuli gisa saboh langkah bak, teungoh taduduek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang dalam. Ijakong ka meudarah 15 uroe tiga, dia keucok-cok bui. Kali taém lasah lom, kan ka dua boh gisa basa. Teungoh teududuek ka beh teulah igoe, ka tinggai gusi soe, ka lagée bancéh dalam. Jak bak mulod mita manoe potong wali mé atau pinyi-pinyi ngon bu culok lam abak, tula ngon ié bék weueh makanan bancéh teuh. Tajak bak kula ié maté listrik meuraba-raba na 45, jak licoi peuleumah 45. Han teungku, peue han teuh kan tima nyan. Nah, mata deubeuet ka han teuh tima, kan ka gisa lam basa teungku. Nyan tajak bak aspal meureumpang LRT kiré, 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 bu kiré ka klo teuh. Geutanyoe ka klo ruyung-ruyung han teuh tadeungoe lé, mata han teuh takalon lé, gigoe ka abéh lam babah. Wék, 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 plu ka lam babah. Asai bak tanoh, woe bak tanoh. Meunyoe khieb bak keurikat, 'oh meuwawat bak sot meugisa. Aceh igisa bak sot lom. Nyang keujeuet geutanyoe watée maté keunan deungoe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan, nyang na geupeugah lé ureuëng telah berpulang ke rahmatullah. Wan lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn peusadar ureuëng sabe. Lôn peugah ilôn bék nyan lé neupeugah. Meunyoe telah berpulang ke rahmatullah, nyang peurtama mantan daripada tabaca salah arti, nyang keudua kon. Lôn peugah ilôn. Sabab meunyoe woe rahmatullah, syeuruga teumpat. Meunyoe geutanyoe-geutanyoe nyoe, nyoe meunan. Ureuëng tapike tu. Ya, gohlom trok lam kubu ka keunong siksa. Peue pasai rahmatullah? Rahmatullah ka hana siksa sapeue. Meunyoe meunan, inna, nyoe lôn pidato dikeue manyét. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Milék Allah kembali kepada Allah. Nyang ta milék Allah, Teungku? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe sifeuet Allah nyan. Tameudutoe geutanyoe kareuna kalam Allah. Takeumalon kareuna na basar Allah. Tadeungoe kareuna na sama Allah. Teuga kareuna na kudrah Allah. Meukeusut kareuna iradah Allah. Carông kareuna ilmu Allah. Udeb kareuna hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Geucok pulang lé Allah. Iwoe bak Allah. Di éh ateueh teumpat éh. Barokon babah jeuet tameudutoe. Nyan teurah ubé babah buet han jeuet lé tameudutoe, kalam ka geutarek pulang. Mata teubiet han deuh takalon. Basar hana geubi lé, ka iwoe bak sot atra Allah. Sama han deuh tadeungoe lé, ka geucok sifeuet sama lé Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ka abéh geutarek lé Allah bandum puwoe pulang. Inna lillah, milék Allah, iwoe bak Allah. Teucing ateueh teumpat éh. Jeuet tapeubuet peue lom? Tinggai badan. Nyoe badan pat iteubiet. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Geupeugét lé Allah tuboh manusia daripada tanoh, kembali kepada tanoh. Nyoe nyan man, keu nyoe meunan inna lillah, keupeue geujak peugah telah berpulang ke rahmatullah. Ci neupeugah that. Pakon han geupeusadar manusia nyang keujeuet tanyong lé awak nyoe bak lôn nyang pat Bireuen baroesa. Oh, ma kamoe gét that neupeugah haba, tapi keumudian lôn ngon tanyong bacut. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban? Nyan ideh bak lôn. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban bak lôn itanyong. Buka, meunurot kah kiban? Hai meunurot lôn hana, ho milôn hana kutoh, meunyoe hana katoh, ilôn pih hana toh. Bak jih hana itoh, ada tapeugah hana itoh, jih hana dawa mantong dah tunggu. Sabai jih aman nyang Ibn Syafi'i hanjeuet meudawa ngon ureuëng bangai. Tameudawa ngon ureuëng bangai talo. Nyoe tameudawa politik di Aceh, ilakée tak deuh. Bangai hana muphom politik. Meunyoe meudawa politik jak u Jakarta tamong bak Karni Ilyas malam Rabu. LLC tunggu, tamong keunan nyan awak ahli-ahli politik nyang hana beungéh. Nyang i Aceh tameudawa politik sikula hana ijak ilakée dipak. Ada nyang politik-politik. Bapak saudara sekalian, nyang keujak ama hana nyang sapi hana keubineung meudawa ngon ureuëng bangai. Ikah kiban meurokah meunyoe ureuëng talkin manyét, keu ilôn hom, meunyoe ikah hom ilôn pih hom. Sabab pemahaman salah. Pemahaman tanyoe salah, Teungku. Geutanyoe geucok mat, mat teusakét, bu han leupah, ié han leupah. Takheun bak mat tanyoe kuba rumoh sakét droeneuh. Nyoe rumoh maté teuka han leupah teupeu lé. Nyoe leupah maté di rumoh. Nyoe ba rumoh sakét hana bubu, tu keudeh jih ada hana bu, hana bu. Ié jarom gantung tu keudeh. Nyoe jarom gantung teuga, teuga lé mat tu. Ilôn ba maté rumoh mantong, bék kaba rumoh sakét. Sabab pemahaman geuhnyan, ka peugah bunoe taba rumoh sakét, dua-dua jarom gantung. Han geutem jak, geupike lé geuhnyan, oh, trok rumoh sakét, digantung ilée barô jarom. Nyan, ka nyan pemahaman salah, sabab nyan, nyoe rhoi jarom gantung dua-dua keudeh. Jadi geupike lé mat, digantung ilée barô jarom nyang geuh han geutem jak. Padahai pemahaman talkin manyét nyoe Teungku, nyang geutalkin manyét. Talkin peuingat manyét, geupike lé ureuëng peuingat manyét. Padahai Teungku neucroh pisang goreng, na kulét pisang, neukheun bak lôn. Nyan pat Teungku neupuwoe kulét pisang jeuet keu kaméng. Dikheun lé ureuëng laén ka pungo Teungku nyang geujak peugah kulét pisang jeuet keu kaméng. Nyang keujih nyang peugah nyan pungo, droeneuh hana pungo. Kulét pisang hana payah peugah lé keu eumpeuen kaméng. Muphom ureuëng keu eumpeuen kaméng, hana payah peugah lé, damer ka geutuho. Hana mungken kulét pisang jeuet keu kaméng, teuma kulét pisang teutap jeuet keu eumpeuen kaméng. Hana payah kheun keu eumpeuen lé, pat kulét pisang neupuwoe jeuet keu kaméng. Hana payah peugah keu eumpeuen lé Teungku. Jadi geukheun talkin manyét, gurée geutanyoe, guru ibi peulajaran bak rumoh sikula. Kon keu rumoh sikula peulajaran, keu soe cit keu aneuk geutanyoe bak rumoh sikula peulajaran. Manyét geutalkin kon manyét, bak manyét geupeuingat, kafa bil mauta wal mau'izah. Maté peulajaran. Keusoe peulajaran? Keu geutanyoe ureuëng udeb, bak ureuëng maté geubri peulajaran. Nyan meunan peumahaman, bukti peulajaran teuh. Ya, kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nyan hinan peulajaran. Faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Harta le that takeurupah beurangkapat tapeusahapat peue nyang na, watée maté ka hana tapuwoe sapeue teungku. Meunyoe meunan nyan keuh nyan nyata-nyata udeb lam donya nyoe peunoh deungon peunipuan. Nyan pat geupeuingat, nak jeuet geupeuingat ureuëng maté, ureuëng udeb bak ureuëng maté geupeuingat. Bék peusalah peumahaman. Ureuëng seupôt salah paham, di dawa atau seupôt teungku. Baroesa peugah bak lôn manusia nyang paleng awai na tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Nyang peugah bak lôn ureuëng Langsa, geubeuet blah deh Kuala Simpang, nan gampông Halban Jati. Kitab geupeugah, kitab Kadarkum. Geupeugah bak lôn u Sungai Raya. Watée geupeugah manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar, lôn peuleumah bak gobnyan, nyoe nan tusoe ureuëng jih. Lôn tusoe, nan neuturi ureuëng jih, lôn turi, soe lôn tanyong nyoe. Nyoe sahabat Nabi geupeugah. Neupatéh nyan sahabat Nabi, lôn patéh geukheun bak gobnyan. Neupeucaya sahabat Nabi, lôn peucaya. Meunyoe neupeucaya sahabat Nabi, nyoe soe? Ali bin Abi Thalib, nyoe. Utsman bin Affan, nyoe. Umar bin Khattab. Keupeue geukheun Ali bin Abi Thalib? Yah Abi Thalib, Utsman bin Affan. Yah geuh Affan, Umar bin Khattab. Yah geuh Khattab, boh ka. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Nyoe Abu Bakar, peue jeuet ka hana yah ureuëng nyan. Nyan, pakon hana yah Abu Bakar? Dipeugah lé jih nyan rahasia Tuhan, teungku. Nyan keuh inan dawa ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh meudawa ngon iéleumé nyang keu nyan. Asai ka rayeuk Teungku Lok, peungaroh ka na, peungikot ka ramé, geutanyoe ka bangai. Hanjeuet meungaku bangai, peugah aju rahasia Tuhan. Igoe pih han teueng lé teuka teubloe luweue Tuhan di rahasia tu. Lôn peugah lé lôn, iéleumé Tuhan hana rahasia. Nyang na dirahasiakan, nyang na dirahasiakan. Rahasia hana, Teungku. Keubai deh iéleumé hana, hana jeuet deh lé, ka tapeugah bangai gob, baroesa dawa Teungku Imum lôn gampông. Bak lhée puasa. Jadi di ureuëng nyan sai keubang gabe-gabe lé insya, geumeucai sabe dan trok ureuëng traweh. Lôn kheun bak keu lhée malam, lôn kheun nyoe malam nyoe, lôn neubang, meunyoe hana tem meuseulaweuet, neuiem mantong, bék neumeucai kon-kon. Kiban kon, kon Teungku Imum, ka nyoe nyang kiban nyoe, nan teupeu keu lé geubang lôn peugah leubeh kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad, diacok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Lôn peugah ilôn kon nyan, kheun Teungku Imum nyoe. Boh meunyoe nyoe cit deungoe. Seutia that-that Nabi Muhammad diacok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe nyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad. Ka teudawa ngon Tuhan teungoh uroe akhirat. Sabai Tuhan geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar, geuhôi malaikat geuhisab peuriksa. Hasil peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek nuraka. Geungon tapunyueng lé malaikat geutiek nuraka. Beudôh Nabi jiarung han dawa ngon Tuhan. Meunyoe nyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, keupeue malaikat teuma kan geuhôi Muhammad mantong teungoh uroe akhirat. Muhammad keunoe lé. Nyoe awak geudong lam nuraka atau lam syeuruga, jipeugah juga. Ada yang tiek keudeh peugah arui Nabi. Kan geupeugah nyan nyoe. Nyoe meunan iéleumé Teungku. Kadang tu nyoe meunan ka mangat that, seutia that-that Nabi Muhammad, diacok umat lam nuraka. Apui tutong hana nyan, Nabi Muhammad umat geumita ka jeuet 45 jeuet deungon peue. Na ka nyan sigohlom tuka acok peue lawan teuma. Nyoe meunan iéleumé. Nyang keujeuet, amah lôn peugah, iéleumé Allah Teungku kon tingkat meunan, lagée nyan tapi kon nyan, lagée nyan tapi kon nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban jih, nyoe meunoe nyang nyoe. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nuraka. Di teungoh-teungoh jahiliyah Nabi lahé. Nyoe di teungoh-teungoh nuraka, jahiliyah nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Geucok manusia saboh-saboh lé Nabi, geutiek lam syeuruga. Teuh syeuruga, Islam. Islam seulamat seujahteura syeuruga. Dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah, dari nuraka geupinah lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Dah apui tutong, irom ngon batée, irudah ngon geuneuh, diancam dipoh maté. Ditôk aék lam kanot beueng. Nyan geumaksud deungon apui reutôk. Hana geupakoe nyan lé Nabi. Bah maté gobnyan demi umat, keuneuk wafeuet geubabah mantong ummati, ummati. Nyoe lagèe nyoe barô beutôi, geucok dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah. Meunyoe lagèe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geucok umat lam nuraka, apui reutôk hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita, meunyoe meunan, ka jeuet pajoh inong-inong gob, joh hana peue na geuingat tuka cok. Ka ureueng mulod mantong beuraya-raya. Nyang keujeuet maka nyoe keu lagèe-lagèe nyoe nyang teupeue teupeugah Teungku. Nyang keujeuet ileumèe Teungku meu'ah lôn peugah, bèk beungèh hana teupeugah nyoe Teungku. Bèk salah, lôn kheun ilôn meunyoe meunan Ali bin Abi Thalib ya Abi Thalib, Utsman bin Affan ya Affan, Umar bin Khattab ya Khattab. Abu Bakar kon hana ayah lôn peugah. Peue cit, geupindah nama ayah lé Rasul, geupakèk pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Ka patéh lôn tanyong? Lôn patéh peugah. Ka peucaya? Lôn peucaya. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutrön lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Qubais. Tarawih 20 rakaat di bulan Ramadan nyang geulakukan oleh Abu Bakar. Urusan kah hana peubuet 20, peubuet lapan, silakan lôn peugah ilôn. Tapi bèk peusalah 20. Meunyoe ka peusalah 20, salah Abu Bakar. Meunyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, jaweueb pangkat Siddiq kureueng salah. Meunyoe salah Nabi, salah Tuhan. Karena geupeutôi ureueng salah itu hai donya. Meunyoe trok bak tingkat Tuhan salah, ka payah lôn bacut hanjeuet duek bumoe Tuhan nyoe Teungku. Lôn bak mah teuh lôn keudeh Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meupaké ureueng-ureueng nyang teupeu wak mantong ileumèe. Jadi dipeugah duek nyoe tujuan Teungku. Nyang keujeuet bunoe Jakarta, nyoe lakèe meu'ah bak droeneuh. Maka jiprediksi lé Prabowo, 2030 Indonesia bubar. Nyan prediksi Prabowo. Pakon jeuet keu lagèe nyan? Setelah terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam Timur Tengah hancur. Setelah terpilih Donald Trump Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam di Timur Tengah hancur. Uroe nyoe Yahudi teungoh berhadapan u Indonesia. Islam yang paling ditakuti oleh Yahudi, Islam yang ada di Indonesia. Ubena donya yang paling le ureueng Islam di Indonesia. Untuk menghancurkan Indonesia, harus dipeuliha Islam-Islam di dalam. Nyang keujeuet teroris. Nyoe teroris nyang na di Indonesia. Sumber teroris terjadi thôn 1734 Masehi. Terjadi teroris watèe saat Muhammad ibnu Abdul Wahab. Muhammad ibnu Abdul Wahab jeuet keu kadi dalam saboh daerah, daerah kota Arab, kota Arab sebelah timur kota Arab. Bekerja sama watèe nyan gubernur di nanggroe nyan nyang terjadi daripada Muhammad ibnu Mas'ud. Muhammad ibnu Mas'ud, keturunan raja Arab uroe nyoe. Igeulak dua ngon aneuk Imam Hambali, Muhammad, yaitu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Watèe nyan Teungku kerja sama, kerja sama Inggris, Amerika Serikat, Inggris, Amerika Serikat, ilakèe bantu melalui cara awaknyan. Meunyoe ék dihancurkan Timur Tengah, ék dipeutalo Raja Turki yang bernama Utsmaniyah, ék jimat kerajaan Arab daripada keturunan Raja Mansur uroe nyoe, ék lam kuasa jih Arab nyan, meunyoe meunan Palestina, Palestina berjanji awak Arab ibi kepada Israel meunyoe jih ditulông lé awak Inggris dan Amerika Serikat. Thôn 1000, Bapak-bapak sekalian, 1929, rot jazirah Arab lam tangan Raja Ibnu Mas'ud, Bapak-bapak, Palestina dikembalikan ke Inggris. Maka uroe nyoe hana beupike lé Palestina nyan, han lheueh keu geutanyoe. Sabab Yahudi deungon Raja Arab sepupu saboh darah, hai Teungku. Bapak-bapak, nyan watèe rot kekuasaan lam nanggroe awaknyan, jipoh ubena ureueng Islam. Ureueng jak bak kubu ipoh, ureueng peugah khauri mulod ipoh, aneuk lampôh iteutah. Ubena kerajaan sejarah Arab, sejarah Nabi Muhammad jipoh, jibuka, jibongkar bandum. Kuburan Abu Sa'id Syafi'i reuloh. Abu teumpat lahé Nabi Muhammad jitot, rumoh Tuan Khadijah jitot, ubena Abu Pasal nyang paleng seutôt watèe lé Muhammad Ibnu Wahab ngon Ibnu Mas'ud nyang paleng seutôt, saudara keturunan Nabi Muhammad. Maka ureueng nyan bandum plueng u Malaysia, keturunan Habib dan Said u Malaysia, u Jawa, u Aceh, pelarian dari Arab, ipoh lé raja, lé aneuk Ibnu Mas'ud. Nyoe watèe nyan Teungku. Timbul teroris watèe nyan, ubena ureueng ipoh bandum. Setelah dia berkuasa, Tuan Bapak sekalian, maaf lôn Tuan Bapak, untuk merebut kekuasaan. Meunyoe meunan Teungku, geutanyoe nyang jak bak keudroe dianggap kafé, khurafat. Abu Abbas jak ziarah kubur Nabi, khurafat. Abu Abbas habéh dihancurkan mandum. Ureuëng Abu Abbas dianggap murtad, kafé geutanyoe. Lôn lakée meu'ah, meunyoe meunan teroris nyang na uroe nyoe di Indonesia, bahkan seluruh donya, nyan keudidikan awaknyan pada awal pertama. Lôn lakée meu'ah bak Teungku. Uroe nyoe di Indonesia 700 droe ikirém u Suriah, dipimpin lé Bahrun Naim. 500, 600, 570 telah pulang ke Indonesia. Nyoe inoe teungoh ipike Indonesia kiban cara beuhanco. Maka ipeuleho di dalam Islam. Indonesia sama-sama Islam ipeuleho. Melalui politik hanco Islam Teungku. Maka lôn pidato bak 27 Rajab bak pesantren Tun Bulkaini Banda Aceh. Lôn peugah ilôn keuseumpatan Aceh saboh saat, meunoe lôn tuan peugah. Perjanjian Ikrar Lamteh thon 1953. Aceh istimewa beragama. Yang pertama, yang kedua di Aceh, ilmu agama nyang na di Aceh saboh peureudée. Pertama di Labuan Haji, geubeudôh Abu Adib geujeunieb geujak beuet u Labuan Haji. Geuwoe keunoe u Samalanga, Abu Tumin Blang Bladeh, cabang atau cabang daripada Labuan Haji timoh Blang Bladeh ngon Samalanga. Ranting dari Samalanga Blang Bladeh timoh seluruh Aceh. Uroe nyoe pesantren nyang na di Aceh 75 persen saboh pokok daripada Labuan Haji, cabeueng Samalanga Blang Bladeh. Meunyoe meunan agama Islam di Aceh mantong lagée teuntra, sumpah Sapta Marga, taat dan patuh pada atasan, saboh pokok. Ulama bersatu, rakyat meusaboh. Perjanjian Ikrar Lamteh berjalan, 1953, hanjeuet tamong agama laén keunoe u Aceh. Nyoe insya Allah Aceh saboh saat akan bahagia. Bék salah. Meunyoe kon lagée nyoe Teungku, meunyoe Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2, Indonesia bebas beragama. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe nyoe mantong berjalan, Aceh ka barokon ka hanco agama. Tapi na benteng saboh teuk perjanjian Ikrar Lamteh. Pertahankan atra nyoe, maka ulama beumeusaboh bék meupaké, bék gara-gara politik meukat, meu'ah lôn tuan peugah bék beungéh. Asalkan politik Teungku ka na u dalam, po nyoe peugah hana beutôi, po jih hana beutôi. Bandum hana beutôi sabab politik bandum tukang pajoh péng ureuëng Teungku. Nyoe gara-gara Idroe Irwandi putra. Karu ngon DPR di Banda Aceh, hana ibi péng 1,7 triliun. Abah Usama lôn peugah nyoe bék beungéh lôn peugah bah. Nyoe bék beungéh lôn peugah. Lôn na pernah lôn buka puasa bak Hotel Harmoni, Tarmidi Karim, Sidin Minimi, Badan Intelijen Negara, Kopassus, Sofyan Daud, buka puasa lôn bak Hotel Harmoni watée ék gubernur baroesa. Nyoe meu'ah meunyoe salah-salah lôn. Jauh-jauh hari igob ka ipeugét persiapan. Meu'ah lôn peugah, jauh-jauh hari ka ipeugét persiapan. Meunyoe Tarmidi Karim hana berhasil, jeuet Irwandi. Irwandi hana berhasil, jeuet Mualem. Mualem berhasil. Meunyoe berhasil baroesa Mualem, meunurot lôn bak lôn deungoe haba, tapi ka na awaknyan peugah, lôn boh sama deungon keudroe, meunyoe salah ka keu salah. Neupeumeu'ah meunyoe salah. Meunyoe Mualem baroesa beutôi, gob meunang diaudit kekayaan. Meunyoe terlibat korupsi, gobnyan payah lôb. Tinggai Khaled inoe. Si Khaled Teungku jih atra Gerindra. Gerindra atra Prabowo. Prabowo Partai Nasional. Meunyoe meunan sama deungon lôn peugah ilôn, Jakarta jauh-jauh hari telah ipasang kuda-kuda untuk Aceh. Hai bilé keudroe Teungku. Tapeugah ureuëng keupuji deungon Teungku. Nyang kalian ban carông politik gob nyoe Teungku. Ureuëng nyoe soe jeuet keu gubernur, awak Demokrat, Bapak-bapak sekalian. Nyoe meu'ah lôn peugah bak Teungku. Bék lé meupaké cara. Mohon sagai bak Allah petunjuk ulama beutôi. Ulama Teungku nyang toh, nyang hana keupeuntengan gobnyan di dalam. Ulama waréh Nabi. Nabi hana keupeuntengan gobnyan, keupeuntengan umat. Meunyoe lôn ulama keupeuntengan lôn di dalam, nyan gohlom ulama waréh Nabi. Ulama keupeuntengan umat, hana peureulée keudroe, nyang peunteng keu umat. Itulah dia yang datang peuseulamat Aceh singoh. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah bak Teungku. Nyang keujeuet meusaboh ulama, rakyat bersatu, insya Allah Aceh berjalan. Sabab ilôn meunoe Teungku lôn peugah. Ban saboh nyan lôn meukat ubat, hana lôn harab keu péng meulimong. Nyoe neubatéh lôn peugah bak droeneuh. Seulama lheueh uroe raya nyoe keu malam nyoe lôn meukat phon. Harta nyan ibi péng lé aneuk ureuëng nyan rab 10 juta lôn peugah jamu. Beudemi Allah jamu ka abéh, pangkai-pangkai ka abéh. Nyoe lôn woe u Samalanga lôn mita péng 5 juta pangkai jamu. Sabe-sabe lôn hana abéh-abéh, hana péng lôn. Sayang ngon ureuëng Aceh, teuta sayang ureuëng Aceh. Teungiek-ngiek keunoe ka ureuëng. Barokon tageujak u Aceh, geujak keudè ureuëng Aceh, keunoe geujak péng langkée, ha? Oh, keunoe geujak péng langkée. Su bebe raya dum. Jép kupi pajoh bu, bloe peue nyang na. Woe jok bak inong péng leubeh, ha? Péng leubeh. Bilieng. Ibilieng lé inong péng leubeh puwoe keudè. Meunan ureuëng Aceh jameun jak keudè. Jinoe kon meunan lé tageujak keudè. Jok lé inong péng 50. Sampai 50 jak gudang, bloe asam, bloe garam, bloe capli, bloe eungkôt. Nyoe leubeh 15 ribèe, bèk neujak kupi, neupuwoe lôn, neutôp péng koperasi deungon beungèh peugah. Hana lé, ka bèk teungingi raja tu. Dua persen nyang keujeuet maka lôn peugah hana péng raja tu. Hana peupiké lé, jameun nyoe teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn ka abéh masa. Akhé droeneuh peugah. Nyang keujeuet meudoa sagai bak Allah deungon nyoe, meudoa sagai bak Allah Aceh beujatuh perang, insya Allah mudah-mudahan. Jadi alhamdulillah leubeh dan kureueng, hai Bang Hasan meunoe lôn peugah ilôn ci Bang ulang saat keterangan tiga tu dah. Lôn peugah nyoe neudeungoe saat keterangan. Nyoe kamoe dua tinggai, dua ong kawak ka abéh maté, dungko nyoe hana lé ka abéh maté. Nyang Bang Hasan pih ka gata ngon maté jih lé. Maklum ka geuh nyan hana lé ka abéh teungku. Soe nyang ingat lé droeneuh hana lé meudroe ka abéh maté, ci peugah saat keterangan. Benar yang dikatakan, benar yang dikerjakan, lautan tetap jadi jembatan. Benar yang dikatakan, salah yang dikerjakan, bèk lé Ustaz Kasim. Siapa saja menjadi syaitan. Haba meunabi buet Yahudi nyoe bala tateurimong lé Rabbul. Nyan nyang ka na takalon lé. Meunan cit ubat, ubat nyoe syariat. Gerak jih ié jeuet padub bu sakét tamong lam ubat. Nyoe Ustaz Kasim geutém seumeubeuet ka jeuet cop keu bajèe jih. Pakon? Haba geubunoe. Dari haba, trok bak ujong seumeubeuet. Dong duek kamoe nyoe kon bèk maté teuh. Nyang mantong seumeubeuet nyoe ka preh lam teuh coro lé sapeue. Nyoe ubat dong bri keuteurangan that keu buku nyan jeulaih. Lôn tuan tinggai peunteuen. Nyoe gurèe lôn tuan tuha, tuha lôn nyoe. Hidup kana 71 ka. Lhèe goe keuneuk maté aneuk jadi. Ka lôn tuan nyan. Maka kheun pepatah di atas pisang, di bawah jantung, tuanku raja meureumoh. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum aja pantang mati. Di SDI lepas, dia sudah muka-muka, dah hana dia juga. Tempat diri, tempat nasi. Ha? Tapi insya Allah mantong sehat. Namun ubat nyang geuba lé Ustaz, nyoe nyang ka jamin keudroe Allah nyang kita nunggu kita beurabat. Dan setiap beri juga peugah ubat, maha adil. Meunyoe dia pada keluarga, buka mau juga bak punca. Yang pertama sekali, geupeugah tinggai-tinggai dia, yang betul kepada penting, sahabat dia tak bayar. Tinggai-tinggai dia. Mau bawa orang kamu. Ha, mau beri. Tinggai-tinggai dia, betul.